Saudason, ben-vindu más un bês a nos enkontru di miditason, konsiensializason li na kaza Gritu Povu. Nos emison sénpri ku un noson afrosentradu di kistons, nu ta traze vós, da vês i vós a kes ki normalmenti mídia na sosiedadi ka ta presta atenson, ka ta da spasu, pamodi es ta tenta kontrola i traze un narativa i ses perspetiva. Nton nu ben konstrui mésmu nos strutura undi ki nu ta ben traze vós di onti, oji ku manhan. Antis di nu inisia é sénpri inpurtanti nu lenbra ki kada un di nos é inpurtanti na kel prujetu li, kurtu, médiu i longu prazu. Subskreve na nos kanal, bu djuda-nu kria. Sénpri inpurtanti bu dexa mensaji, kumenta mésmu i partilha kontiúdus. Pa ser ménbru di kanal, link sta na diskrison. Nu ten ki agradese tudu nos ménbru ki é parti integral mésmu di suporti i strutura li ki kada un ménbru ten stadu ta da. Nton, pa bu ser ménbru, link sta na diskrison. Nu sta tanbê gósi na Spotify, Apple Podcast. Tanbê nu ten nos website. Tudu informason sta na nos diskrison. Oji nu tene más un konvidadu, más un, más ki novidadi. Nu sta ben ileva li sinsin na kada pasu, kada miditason li é informason. Nu tene na kaza li nos brother, kamarada, i pa nhos ki, pa bo talvês ki konxe-l, mas sertamenti txeu di nhos talvês dja odja na background, na palku, na da suporti. Sima nu ta fla sénpri, óra ki ta tinha Wailers ta kantaba, ta odjadu sénpri éra Bob na frenti, mas raramenti ka odjadu trabadju ki ki Aston Barrett ta fazeba na baixa. Nton, nu ta da valor sénpri kel lugar krítiku a kantoris, kes ku mikrofoni ta parse sénpri primeru na linha. Má é inpurtanti nu intende non sô toki, má mésmu pensamentu di kes ki sta pa tras. Pa un di kes kuzas ki N odja ki bate-m sénpri dja dura éra un intrivista di Wailers ki es fazeba na California, ki es ba tokaba na UCLA. Nton, é un di kes poku bês ku ta odja kel banda interu ta fala. Pa bu odja désdi kada un di kes ki ta toka perkuson, a baxista, baterista, kada un di es ta pâpia própi, alén di toki di múzika. Foi un atu revolusionáriu pa ntende mésmu ki múzika é ka sô notas muzikal, má si notas ki ta sai mésmu di sonorizason di bóka mésmu di kes ki sa ta toka. Nton oji nu tene li, el ta ben prezenta el é kenha pa kada un di nos. Hotep, saudason. Saudason. Kenha ki é Elias? Bu djobe pa kâmara bu. Sima, sima sa ta flaba li sin, ya. Ami si ben rizumi nha vida gosi li na na poku palavra, ta serba atualmenti é un algen ki ten stadu ta buska senpri leva i konxe se kabesa. Nton kiston di identidadi é un kuza ki sta en konstanti konstruson. E múzika i arti en jeral é un di kes forma di di konstrui bu identidadi, di inkontra bu identidadi. Si ago ten kel ten kel identidadi básiku ki ora ku perguntadu ta fla, ya, mi Elias, ten 27 anu, ta mora li, Bela Vista, Bela Vista. mi é baxista. Baxista. É úniku instrumentu ki ta toka? Não, não, ta toka várius otus. N kumesa propi na flauta. Flauta? Ya. Staba na skola i sta ta dadu kes aula di, di flauta. Nton, Não, txiga toka kaza, flauta. ya, ya. Ok. Fla nha mai, ya, ma sta ta dadu aula di flauta i ma meste un flauta. Nton, ya, ranja un flauta, kantu ki bai ku flauta kaza, N ta lenbra kel kuza li, kel dia di noti, kuazi si N ka ta sta pegadu ku otus kuza si. N kaba pega na flauta dja foi un otu kuza, se sima ki é mora ki bu kre spresa, bu ka ten, bu ka ten matéria, bu ka ten instrumentu na mon. Ora ku dadu kel instrumentu, kel kapasidadi di spresa é un kuza ki ta ba ta parse natural. I el, i el, el, el é spontâneo, el é rápidu, é stilu mimória ki djo tinha, ki djo tene guardadu dentu bo, djo dadu kel kel instrumentu ki ta permitiu transmiti kel kel konhisimentu, kel saber, kel kel divindadi ki sta dentu nos. Se. Ok. E foi kela ki kontise. Nton, e, foi di la. N ta lenbra mésmu na kel mésmu noti, e dja N staba ta fazeba kes nóta i tal. E dja N fazeba kes nóta, dipôs dja N staba ta tokaba múzikas, dja N sta tokaba, pode fla un xis múzika mésmu. Na un kuza di poku ténpu. I lógu foi la ki nhas pais lógu persebe, ya, fla, no, e odja lógu ma N ten, ma ten algun kuza ki, ya, déntu mi ki ta puxa-m pa kel-la. Você entende? Flauta. Não só flauta, pamodi dipôs ku ku violon kontise mésmu kuza. Bo bai di flauta pa violon? Ya. Tudu kel-la na kel idadi? Ya, na kel idadi entri 13, 12 i 13 anu. Ma mau kumesa toka go? Ku notas muzikal bo bu studa pauta? Mau ke kumesa? Ya, prusesu foi di tras pa frenti. Nha prusesu foi mesmu asi. Stilu, N ka N ka bai pa skola logu a primeru, N ka tivi un prufesor asi pa N fla-u digamus si pesoas dispunivel pa ensina. Bon, mas grandi poku bes ten pasiensia pa inxina mas novu. Kuzê? Nton, aves oki mas novu bai na mas grandi, aves ta kre pidi algun ensinamentu, es ta pensa, Na, keli debe ser mas un tipu ki sta ben pa fastenta algen kabesa i tal. I, ya, N ka tivi un ensinamentu asin, pa N fla, objetivu. Inda sta na kel idadi i tal. Ma, kuzê ki ba ta pasa i ki mi N ba ta diskubri nha identidadi muzikal, N ba ta diskubri ma mi N ten kapasidadi di spresa através di instrumentu. Nton, kuzê? Kantu ki N konsigi ten primeru bês un violon na mon, N sta lenbra ma tinha falta di un korda i ka staba afinadu. Sô ki mi na nha kaza, es ta fazeba sénpri kel kuza di sexta-fera ki é Pôr do sol? Pôr do sol, ya. Yeah. Nton kel kuza la stilu, ya, ta baba maltas i ku violon i gaita, kuza si, ta fazeba kel kuza. I é un momentu si, ya, di kes kuza, kes poku poku momentu ki bu ta lenbra pamodi, ya, é un kuza si memu diferenti di rotina. I dipôs bu ti bu ta sta rodiadu di son, di múzika, di di kel-la, tudu kel-la é kuzas ki ta ki ta djuda-u krese. Nton ami N panha N kumesa ta afina viola a partir di kel-la, di bazi di kuzê ki N ten stadu ta obi. Di obi di obidu pamodi sénpri N ta obiba es ta afinaba antis di toka. Nton sima ki kel kuza fika natural. N pega N pega na viola N afina, só faltaba un korda. Faze di konta kantu N odja ma kuza sima ka sa ta da, N ajusta kes otu di riba. I N sa ta lenbra ma kel otu dia tinha tinha kel pôr do sol i N txiga la ku ku violon ta toka. Ami N fla ta toka gentis tudu sa toka mais rapazinhu Logu sa toka bon ti ki radu viola. Ma bu sa tokaba sériu? Não, mas dja sa ta tokaba si, stilu kes múzikas di igreja si, dja sa tokaba. Si, yeah. Foi, Uau. foi di un dia pa kel otu. Di pr primeru bes ki N pega gitara na mon. Dipôs, i N ta toka otus instrumentu si pa produzi i tal, tekladu i tal, mi N ka ta fla mi N ka teklista. N ta toka sax tanbê, mi N ka saksofonista. E N ta xinti ma mi é kel ki mi é. I óra ki N dadu un instrumentu, sinplismenti e ta e ta rivela. Pa múzika ka ta ingana, múzika el é sinseru. Pa palavras dja, na palavras si N sa ta kanta, kel kel un kuza tanbe ki txeu algen algen alvês ta preokupa más ku obi palavras ki sa ta fladu di ki obi intenson di palavra. I múzika ta trabadja-u kel-la, intende intenson di kuzê ku sa ta fala, bu intende, ok, sera ki intenson di ken ki sa ta fala kel kuza la, palavra é bunitu, ma intenson, ora ki panha na nha obidu, N ta xinti, ami N ka ta obi, N ka ta obi palavra, N ka ta obi letra, N ta obi kel intenson, é kuzê ki sa ta fla-m, pamodi na múzika é si ki ta funsiona. Nton, ka ten komu bu ser múziku i bu dexa ser inganadu pa intenson di pesoas, ô bu sa ta iginora Ô bu sta ta iginora pamodi bu ta bu ta konsigi xinti, bu ta konsigi ntende ya. Ô bu pode iginora dipôs bu ta ben odja, bu sta ntende? Bu ta ben más tardi, asvês bu ta faze kel-la di propózitu sô pa ten konfirmason. É Por akazu dja kontise monti bês. Pesoas alvês pode ka sa ntende kuzê ku sa ta krê fla ku intenson. Mau ku ta splika-s el di un forma más sinplis kel parti ku fla li. Múzika el é bazikamenti é matimátika, ka simé? É kel parti li. El é na matimátika ka ten finji pamó sô bu troka un sinal. E ta muda-l. Nton múzika el é bazikamenti el é sima ku fla é sinseru, matimátika nau? Yeah. Ya, el el dja dja e ka pode fadja. Nton kel parti óra ki sima su sa ta kanta-l é moda kel palavra, mas su ta toka-l el é el é ka pode fadja É ka pode bazikamenti. fadja. Intenson é kel-la. Ya. Bu pode sta num un orkestra, pur izénplu, bu ten maestru, maestru el sta la pa el mostra-u, pa el koordina-u intenson izatu di kel nota. Bu ta toka mesmu nota sen intenson sertu, el ka ta pasa kel informason ki múzika meste pasa. Yeah. Pamodi múzika é ka baziadu sô na notas. I kel-li é un kuza ki munti algen sa ta dexa ingana, sa ta bai pa kel ladu di artifisial i tal, faze kuza rápidu. Gósi nu ten fasilidadi i é bon. Nu ka pode fla no, mi ka ta djuda, el ta djuda sin komu feraménta, bu sta ntende? Non komu objetu prinsipal, komu un Dja é komu un kauza, Ok. pesoa sa ta leba txeu pa kel kuza la. I ora ki si bu ta perde kel verdaderu mensajen, kel verdaderu intenson, ki é fla kuzê ki bu sa ta kre fla através di kel nota. Bu sa ntende? Pamodi Yeah. N pode toka un dó gósi li, N mostra ma N sta ma N sta ma N sta alegri, bu sabe? Yeah. Toka un dó, N ta toka un dó maior. Un dó maior el ta mostra ma sta alegri, bu pode toka un dó menor i é más tristi, más móna, bu sabe, ok, más tristi. El sa ta mostra kel ladu di di txoru, di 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 tristeza di un povu, bu sabe. Yeah. I para alén di kel-la, ten dentu kel-la é akordis, i no ki nu bai, é sima siénsia, pur izénplu, el ten Yeah. skala makroatómiku i mikroatómiku. Ô bai na kel skala makro, ok, bu ta oia kel kuza, bu ta fla, ok, é kel-li ki sta ta kre fla. Má ku bai na kel skala mikro, bu bai ntende ditalhis, i tudu ditalhis. Asves, kel-la pesoas ka ta da kónta, pamodi asves ta fazedu un aprizentason, na bo bida sta ta soa tudu dretu, má pa ken ki sta la ta toka sabe ma ka bai dretu. Yeah. Sa ntende? I kel-la é un kuza asves ki, pamodi kuzê? Ken ki sta ta toka sabe kal ki éra intenson di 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 konsertu, kuzê, di pasa kel di pasa kel mensajen. Nton, óki ku bai na kes notas, bu bai ntende, ok, kada nota, kada dó, kada ré, kada dó sustenidu, kada se, kada bemol, tudu kel-la el é é sima abcd, bu ntende? Yeah. Dja dadu dja dadu dja dadu vokabuláriu, dja dadu kes vogais, dja dadu tudu pa forma palavras pa kumunika. Bu se, kel-la é sinplismenti feraménta, kel kel Ok. parti teóriku. Bu pode ten, bu pode ka ten kel konhisimentu tióriku. Mi N kumesa ben ten konhisimentu más tardi. Bu sa ntende? Má dipôs ku ku interesi própi di buska konhisimentu, non konhisimentu asi di kel forma di bai na konhisimentu di kel forma ya loukamenti, má nu ba konplimenta kel ki sta pa déntu, bu sa ntende? Dipôs bu Yeah. ta ntende modi ki kel matimátika ku jiometria, bu sa ntende, ku spiritualidadi, tudu kel-la ma ki sta ligadu. Se pamodi mésmu até matimátika el é ben di múzika. Não, é, é, é un ligason, pamodi kel óra bu fala di i pesoa, kel parti undi ki sta txeu, ma ki nu ta fla artifisialidadi na, na múzika gósi, bu ten dentu di kel kanpu dijital li, bu ten txeu mésmu alter, xa-m fla-l asi, alterason, kuza sta más fásil, ma na undi ki kel siénsia di múzika ô kel spiritualidadi di múzika ta perde dentu di kel-la, na bu na bu opinion? Pamodi tu é pesoas ki monti algen sta kanta gósi, monti algen sta ta é artista, bu se, ma non só na letra, ma mésmu kal ki é futuru mésmu ku tu odja li sin sin di múzika ku nu fala si di intelijénsia artifisial, pur izénplu, bu ta txiga gósi li sin sin, bu ta faze un álbun, prósi ta faze múzikas mésmu só ku AI. AI, AI. Kuzê ki sta ben kontise ku múziku ô kel konversa ki nu kumesa ku el li, ku ben papia di struturas subatómiku li sin sin di kuza, undi ki ela ta bai? Yeah, kel-li é un asuntu ki nu ten ki odja-l ku ku extremu uh, ku extremu atenson pamodi tudu tudu feramentas e ten un objetivu. Yeah. Sa ntende? Ka izisti feramenta fetu sen sen objetivu. I N ta kridita sima AI, kel projetu AI mi ten un objetivu klaru. E, agora, intenson di objetivu e pode ser difinidu i as vezis e pode e pode ser interpretadu di akordu ku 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 entendimentu i. I modi ki pesoas krê aseita kel kuza, bu sabe? Má el déntu di múzika i déntu di arti é un poku stranhu, bu intende? É stranhu pamodi kuzê? Arti el é ka foi fetu pa ser programadu, pa ser un kuza mekániku, bu intende? Pamodi óra ku bu sta parti pa kel ladu di mekánika, bu sa ta tra bu bu kapasidadi di komunika, bu kapasidadi di spresa, bu kapasidadi di di tudu men. Bu intende? Si nu fika ta dexa AI fala pa nos, anos dja kuze ki nu ta torna, bu sabe? I dipôs AI el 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 ta trabadja sinplismenti kel bazi di dadus. Pamodi es sta es ta fai funaná. Mi primeru bes ki N oia AI ta toka funaná ku Zuki, mi N fika impresionadu man. N fla, man, kel-li é modi ki é pusível? Modi ki sta toka funaná? Ker dizer, funaná, ka kel funaná funaná. Kel funaná di rapaz pai, di balansu, kel-la dja es ka ta konsigi kópia. Es ka ta? Es ka ta, ka ten komu. É moda reggae. Reggae tanbe AI ka ta toka reggae man. É ka ta? No, bu ta pidi-l pa faze un reggae, ma el ta faze un reggae más pa 4 por 4, un kuza asin, más kuadradu. Un reggae propi, reggae bu xinti kel balansu, bu intende? Kel atrazu di baixu, kel, bu intende? Kel drums, tudu, kel tudu subdivizon ritmu. Poi ten kuzas ki ta kontise ki ka é mekániku. I rapaz di reggae, i mesmu ku nos múzika tanbe ta kontise txeu. Bu ta ba toka fora, bu ta da mata es múzika ki é di un kultura diferenti tanbe i tal. Ma bu ta odja ma é ka so pamodi ma é kultura diferenti, ma izisti algun kuza la ki es ka ta konsigi panha, es ka ta intendi kel otu ladu. I dipôs ten kes otus ki ki mésmu sendu branku, bu ta fla si ka konxe nos kultura i tal, ta toka nos múzika mésmu ku kel feeling, bu ta pamodi bu ta fla ok, intendi Intende mensajen, intende Kel matimátika di múzika. Ya, kel matimátika di múzika, kel linguajen. I ai, komu feramenta, bu pode uza-l sin, po, po, komu un arma di, kuma ki N ta fla men? Bu pode uza-l komu un, komu un feramenta di bu, yeah. di bu, di, di bu krisimentu, bu intende? Sima kualker área di, di Ma é ka ta sub, é ka ta ben substitui. É ka ta ben substitui múzika, é ka pode substitui múzika. Dia ki é substitui múzika, pamodi aí dja humanidadi dja sta perdidu. Pamodi bu sa ta fala di di arti na se esensia. Ma será ki ka ta substitui? Pamodi abo múzika, por exemplo, bu tinha kel époka ki bu tinha kes múzika era, por exemplo, ó ku ta obi-l analógu. Bu tinha vinil, yeah, vinil, yeah, sensibilidade staba ta perde, kel é kuzas tudu trabadjadu. Nton, el ta muda, ok, si nu ba entra na kel kampu la, el dja é más profundu. Pamodi kuzê, el é el é mesmu arkitetadu pa kel-la. Pa Pamodi é mesmu kel frekuénsia, frekuénsia ki é ki kel-li nos ki N sta flaba bo, ma bu ten kel analógu, Yeah, dipôs ten es ben pa vinil, kel ára digi, ki el pode fla-l digital di un sértu fórma, ki es ben entra ku compact discs yeah, lógu na 80 i tal. yeah. Kantu es ben entra ku kel éra di, bu sa ntende, Dipôs ba ta ben di, iPads, es, yeah. izatamenti, nton sonorizason ben muda, mas aquel spiritualidadi di kuza, pamodi bu ta obi diferensa entri un vinil, Yeah, é obi múzika di grandi, vinil grandi. ku di pa Diferen- CD ki gosi é digital. É por Diferensa isu é ki N sta fla, grandi, é será grandi. ki Yeah. E kel-la, kel-la, AI ka ta yeah. ben tra? Kel-la é otu kuza tanbê ki, ki, ki dja tene-nu, dja, acho ki dja nu txiga na kel pontu li undi nu sta pamodi kes kuza la. Ou seja, pamodi dja nu kumesa ta abitua mesmu ku kel sonoridadi la. I mesmu I mesmu ki bo bu tene un vizon diferenti di faze múzika, bu ta fika limitadu pamodi kes feramenta ki es ta da-u é kes feramenta di ki dja sta tudu trabadjadu frikuénsia na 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 undi ki es kre pa intendi i kuzê. Yeah. Dipôs ten kes informason ki ki bu ka ta konsigi panha pamodi kuzê, kel intenson di nota Yeah. ki nu sta ta falaba antis. Você, e ta fika tudu mekaniku. Ora ki N panha, pur izénplu, N ta grava un baixu gósi li, N ba pul na konputador, pur izénplu, na un prugrama Logic ô Ableton ô kualker. I ora ki N ba grava kel baixu, ô si bo bu sa ta obi-l na un anplifikador, bu ta obi-l di un otu forma. El é más diretu, bu ta xinti ma el ta entra-u más diretu. Ma a partir di mumentu ki el pasa pa konputador, plaka di áudiu ki ben sai, Bu ka ta ben obi kel baixu dja ku kel mesmu feeling. El ta ben fika-u, bu ta obi kes elementus tudu. Ma el ta fika-u más mekâniku, i ka ta fika-u ton natural Yeah. sima antis, bu ta intende? Pur izénplu, N ta toka kel baixu, bo bu ta obi-l na anplifikador, N ten serteza ma bu ta xinti ma bu ta, si bo é primeru bês ki bu sta obi baixu, bu ta ten mutu más paxon Yeah. i amor pa baixu. Bu ta intende? I si fosi un baixu ainda, si tivesi un manera nau analójiku di obi-l, Yeah. é mutu más. Pur izénplu, si nu bai djobe instrumentus tradisional mesmu, bu ta konsigi intende, ya, ma izisti, mi ami é fã di korá, pur izénplu. Bu ta xinti kel sonoridadi ma é ma é un otu kuza, ma é natural, ma é son ki sta ben di ar, bu ta intende, ka sta ben di mákina. El ta panha-u própi, el ta kumunika ku bo di un fórma ki palavras e ka ta txiga la, pamodi palavra é limitadu. I alvês é pur isu ki munti pesoal alvês ta tene kuzas papia, ka ta papia pamodi alvês limitason na na palavras, na manera di bu splika algen, bu ta intende? I alvês pa más ku tenta pasa kel informason tudu kuza ka ta txiga la, ten kuza ki ki é ki é ki é individual di kada un, ki el ta ba ta diskubri ku ténpu. Nton é kel diferénsa, talvês nu obi un álbun di un di un algen versus versus óki su odja-l Na au live, vivu na na live é palku. otu kuza, é totalmenti diferenti. Pur izénplu, ami dias N stivi na Marokos, N fika totalmenti diziludidu pamodi N sai di otel pa N ba obi un konsertu, kantu N txiga la éra playback. Playback, yeah. Você entende? Playback ma voz, na tudu kuza. Você entende? Ti ki na fin tive problema ku panha karu, tive di bai hotel a pé outra vez. Você entende? Tudu kel kuza pa pasiensia. Mi sin sabia ma se ba ben li pa ben obi un playback. Você entende? Ka ten hipótese. Se ba ben li, você ka ten lógica man. Ma kel-li é bo, bo, bo ta toka, nton bu ta apresia kel-la, ma públiku en jeral es E ta odja problema algen ta kanta. públiku, públiku é kel-la N sta fla-u, públiku la sin é un indústria di entretenimentu, la la é ka é ka é ka é ka mésmu prinsípiu ki un múziku ten, bu sta intende? Un múziku, pa ken ki sta faze múzika el ta buska alimenta na otus kuzas, na kuzas más ki ta leba-l más, el ka ta bai na kuzas artifisial, bu sta pamodi si bo bu kre ser múziku i bu sta ta vive na superfisialidadi, ta bai ti un ténpu bu ta kumesa ta dadu Sim. na porta i su ka su ka obi ku kel kel intenson verdaderu kuzê ki sta ta fla pamodi bo pa kumunika pa expresa ten sertus kuza ku ten ki dexa pa tras bu ta intende pamodi Ok. prusesu muzikal é un prusesu individual i spiritual é pur isu ki kada múziku e konta se stória kada múziku é diferenti na se na se atuason nunka bu ka ten atxa un un múziku ta ben ta toka igual ku kel otu Entende? Kada múziku ten, pamodi vivênsia diferenti, personalidadi diferenti, e munti otus kuzas, não sei. E é kel-la ki às vezes, e aí, e aí ka ten kel diferensa la. E aí nota é nota. Mi ta toka na iai, abo ta toka na iai, é kel mé. N ta pidi iai pa da un, un, Yeah. un, un múzika pop, ki es é más bon nel na faze. Pamodi múzika pop dja el é más kuadradu, bu ta intende? É más kuza si, é más mekâniku. Kel-la si N ta pidi-l, el ta da-m, el ta torna ba da-u un kuza igual mésmu. Bu ta intende? Pamodi el el ta trabadja ku dadus. Abo kes linhas di bo ma ki iai ta toka zuki, nha obi zuki, ba zuki stilu Grace ku ku rapaz. Fla, bo kel-la é modi, man? Não, é, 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 é um. Batuku. N ta oi batuku txeu. Alvês nu ta oi kes batuku ki es ta faze, não kuza ku algu ta oi batuku ku Ya, txabeta, ya, ku txabeta é otu kuza, ka ten nada a ver. I kel-la é otus kuzas ki rapaz, rapaz produtor ka ta valoriza pamodi abo meste grava un grupu di batuku, bo ten ki poi kes kes mudjer di txabeta, kes mudjer di batuku, se faze tudu kes sélula rítmiku, é ka so txabeta. Você entende? Ten panpan, ten kuriakabá, ten munti otus nomi i ten otus ki ki nen nu ka sabe. Você entende? Ki ten mudjeris ki ta faze ki nen nu ka sabe. Nu ka ta pui kes mudjer la, bu ta ba panha un prugramason, alvês bu ta panha un son ki é similhanti un kuza, ma intenson é ka kel-la, mensajen é ka kel-la, é ka é ka é ka sô matimátika, é ka sô é ka sô ritmu, ten a ver ku ku identidadi di kes mudjer, ku ku stória, ten a ver ku mutu otus kuza. Ma bo ten un públiku ki txeu bês ka sa sabe apresia mésmu pamodi ka ten kel entendimentu di kel kanpu, pur izénplu, di kuzê ki nu sta pâpia. Algen pode sta ta obi, bu tene, bu tene un populason ki sta más voltadu a kel kiston di sonorizason, non siênsia di kel kuza, má sô kel. Básiku, bu sabe pamodi adi es staba, N ta lenbra un post ki N poi ki tinha un múzika ki é intelijensia artifisial ki faze-l. Ma brother, mi un é númeru di pesoas ki fika ta pergunta kel-li é kenha ki sa ta kanta? N bira ta oi prigu na kel kuza la pamodi bu sa ntende? Mi N poi kantu múzika di bu sa ntende Steel Pulse, bu sa ntende? Bu ta poi di di Midnight, bu ta poi di tantu ki nunka es ka ta pergunta É ken ki sa kanta? Kel-li é kenha? Kel un ki es ben pergunta un monti, N fla Yo, mo ki N ta splika-s ma kel-li é intelijensia artifisial? Bu sabe kuzê é intelijensia artifisial? Panha na bazi ku kuzê ki sa ta alimenta gentis li, bu sabe, ke kel é ka nun siensia nau, é kel bazi ki bu ta kasa-s, bu ta konsigi prende-s la dentu. Nton, ken ki sa ta toka kel parti ki N perguntaba bo kel óra, ki será ki AI ta ben konsigi mesmu, si el ta ben substitui, pamodi es ta papia so di ma el ta ben toma trabadju di un monti di algen, el ta ben substitui kel mon d'obra, bo dentu di múzika, será ki o é bo mo ku fla, bo bai é playback ku ba suguta? Kantu algen más ki sta la ki suguta kel playback trankuilu? Trankuilu, ya, mora ki pa es foi midjor show man. Ya, es é kel algen pa sta la riba palku. É kel-la, prubléma sta na kuzê? Sta na na Acho que tem kuzas ki ten a ver ku kultura di. Ma kel un maska ki nu tene li oji, tene más un konvidadu ke kel li bu ka meste nen korta-l propi, es ntende. Podcast na Áfrika é si, ma kontinua. Ya, ma é kel-la. Pesoas ka sta kustumadu ku ku obi, si kalhar, i es sta alinhadu tanbe. Sta alinhadu pa intende intenson di son. Bu intende? Pamodi si bo bu konxe intenson di son, si bo bu ta vive arti, bu ta respira arti, bu ta vive arti, pamodi arti é vida. Bu ntende? Ami si ami N ka sabe vive di otu manera ki ka ki ka di forma, pamodi arti e ta atua na tudu forma, ka signifika ma pa ser artista ma ten ki ser múziku. Bu pode ser médiku i bu ser artista, bu ntende? Sima medisina. Ma artista é kuzê? Kuzê ki é artista? Artista é ora ku djo ileva siênsia. Kuzê? Mas es ta ileva siênsia propi? É kel-la N sa ta fla-u. É ora ki djo, abo djo, djo overstand. Ma bo, kel-li, kel-li é difinison di artista. Ma bo, monti é artistas ki nu ten. É pur isu ki N ta fla, kuzê ki é difinison di artista? I txeu bês kuzê ki nu tene? É artistas propi ki nu tene? Acho ki nu tene é modi AI. AI kuzê ki el ta faze? Kes kantoris ta kanta di forma perfeitu. E ka ten nun umanu ki sta ba supera kel-la, pamodi anos nu pode ten prublémas di respirason, nu ten algun kuza da-nu nó na garganta, da dór, má iai ka ten kel-la. Iai bu ta pidi-l pa el kanta-u, el ta kanta-u tudu kes nóta di forma perfeitu, bu ta obi tudu kuza perfeitu. Sô ki dipôs, óra ku ba ku ba obi-l, el ka sta ta el ka sta fla-u nada. Bu ta ntende? É sô é sô palavra ta ben, palavra sábi na óra. El é sábi óra ku bu sta obi-l, má dipôs Bu ka sta fika ku nada. É diferenti di bu sta ta obi un algen ao vivu ta kanta. Ô di mi N sta ta xinta li sin N sta ta toka pa bo. Na óra, kel-li é otu kuza. Bu ntende? I i aí el ta korta kel-la. El ta korta kel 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 troka direta, bu ntende? Kel kel mensajen, kel forma di komunika diretu, di odju pa odju, di di. Ma umanidadi dja E é un rezumu di kuzê ki umanidadi sta ta vive tanbê, bu sabe, pamodi mésmu relasionamentus, tudu kuza dja fika mutu faxi, dja fika tudu artifisial, bu sa ntende, intenson dja fika artifisial, obijetivus é artifisial, bu sa txeka. Dja toka na pontu ki esensial pamodi kel-li é un kuza ki, ya, bu ta krê ivita ka papia, má bu ten ki fala. É un kuza gravi, man. É un kuza gravi pamodi Txeu pesoas ka sa ta intende forma di uza-l, bu sa intende? N ka sa fla ma el un kuza eradu, ma so ki si kalhar ten ki ten, N ka sabe, ten ki ten algun forma di di odja modi ku ta distribui sertus feramenta pa pesoas, bu sa intende? Alvês sertus pesoa ka sta priparadu pa kel kuza na kel ora, pa e odja-l na kel ora. I dipôs su ben odja otus kuza pa tras, Es ta alimenta di, bu ta intende, di natureza, es ta alimenta di di agu, es ta alimenta di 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 mutu otus rikursus ki bu ten ki para bu pensa, bu fla si si kalhar é di kel midjor forma ki es sa ta fazedu. N ka sa fla ma é un kuza mariadu, bu ta intende, ma si si kalhar kel-la é midjor forma di bu buska, pamodi bo bu sa tenta mata un pa da spasu pa kel otu, é kel-la ki sa ta pasa. Bu intende? E ai, e mora ben design, ben tudu kel kuza dipôs, é pa tudu tenta. Você entende? Gosi, Yeah. gosi, por exemplo, também tem design de, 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 de podcast. Ta pidi aí, ta fazer ele, tranquilo. Yeah. E dará tudo coisa. Mas se boa artista que te entende de identidade visual, te entende logo um estilo, yeah, sabe que as ferramentas, mas que sabe aquele toque artístico. Como é, às vezes, é as coisas que pessoas que até nota. Mas aquele base, aquela hora que, aquele, aquela hora que você está papiava mesmo de AI que tu conseguir acompanha tudo o ritmo humano, não tem coisa que tu conseguir duplica mesmo intenção. Aquela parte lá que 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 pessoas se fala AI também, fala, não, tecnologia de dura em desenvolvimento, tudo que bem de uma certa forma ameaça alguma coisa naquela época, pô, é aquela mudança de tempo. Yeah. Mas essência mesmo, coisa que aquele batimento cardíaco mesmo, de coração, é uma coisa que ser humano que tu consegue reproduzir vida, eu, assim Yeah, em yeah, si. yeah. A nós é vida, mas nunca tu consegue criar vida, você tá entende? Então, minha tu é é aquele parte que tá falando, ah, é aí é aquele fase, é, é uma mudança de tempo. Se não se na música ali troca, é tempo, você. É tempo, yeah. Yeah, é tempo, Por é exemplo, mudança é de tempo. música, música na música tem tempo. Yeah. E tempo, por exemplo, uma hora que eu estou a ler, metade de tempo, para contar. Agora, se for matematicamente, tipo, da escola ainda ensinou, ok, que ele é 0,5, ok, mas uma hora que é 0,5 não é tempo. Yeah, é mole. Mal que estou contando. Por exemplo, vou- entre um intervalo, entre, entre um intervalo e entre um tempo, para aquele outro, tudo botão, botão vários outros intervalos. Entende? E, por exemplo, no, no tempo, você tem um tempo, botão 1, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Mas aquele meio tempo onde está agora? É, está lá. Uhum. Mal que estou a calcular. 1 I, 2 I, 3 I, 4 I. Você? Hum, Aquele, aquele metade de tempo, você? ok. Que ele, é- que ele é matemático. Sim, matemática que sei lá. Na Você? música, é aquele parte que a maioria de pessoas está a ouvir, mas que está entendendo não. Que tá entendendo ali. Há pessoas, por exemplo, a mim tive um tempo que que um falou uma uma cochipo que funaná. A mim que contra cochipo. Eu não tenho cochipo, usa espanhol com muito artista. Vou falar com o Zé, me cafunaná. Pamon, Sim, me funaná. que vou Como falava. Yeah. Aham. E pessoas ficam também na boca, man, no, no Facebook, e coisa, ah, ignorante, vou que sei que você pode pegar. Pamon que falou me cafunaná. Mario, funaná tem essa célula rítmica, eh, você entende? Funaná ele é mais lento, na verdade. Yeah. Muito mais lento e balance outro. Ok. Eh, Me explicou coisa que funaná que tipo, é duas coisas totalmente diferentes. Yeah. Você entende? Tipo, é Musicalmente. muito- musicalmente. Foi isso que você Intenção, copiava, não? Yeah, intenção. O tipo, ele tá ferindo o coração, man. Ele tá, Yeah, ele ele tá pula. Mas E pamon, aquele, por isso que eu gosto dele, Mario, ele tá, ele tá ferindo sangue, ele tá pegando. mas pam, musicalmente, mal que te explica que ele é fez entender. Que tipo, a mim, a mim, ali eu não estive na pico, minha pai de pico. Yeah. Mas estive lá na, na coisa, no festival. Yeah. Em sábado, alguém sei lá, mano, que tu vive aquele que tipo, man, que coisa, teve uma coisa viver, man. Yeah. Esse é uma coisa roots pra mim. Não, é sério. E ele não entende minha coisa, man. Isso é porque as letras, ele, ele é praticamente história de que comunidade, man. História de, Yeah. de, de povo, de, de, é uma realidade que se ser contada. Só tá flow, coisa que, que as pessoas Yeah. ela tornam através de coisa que acontece. Entendeu? Sim. É, é aquela maneira lá que, que, que nós está falando, o Badiou tem de expressa, você tem. Mas para mim, que essa mais ligar aquela referência que eu fazia, aquela hora que foi aquela aceleração que bariu, coisa que te atrai, que ele não sabe de ciência, que Yeah. coisa que te atrai, na boa opinião, musicalmente ou matematicamente, badiu a cochipó. Não, para mim tem aquela coisa ali. É, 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 co- é com coincidência, brother. É ritmo, É assim, né? ritmo, é, É ritmo, não, yeah. é- Para coisa que te atrai, badiu mais para o africano, se não fosse. Yeah, Como é yeah, que só posso Não, ver na mas tem Nigéria. brancos, tem, tem brancos que usa fincas com tipo, mano, Não, é, é, é aquele parte. Não, que tipo é que é só. É, que é, só- é, é aquele que sentou com a boca e falei, ok, já não pa- abordar aquela questão que é para fazer as referências. Bom, mesmo na, lá na cidade, te, te lembra, gente, na alguns fim de ano, então, esta lembra, esta tem esses ritmos selecionados. Yeah, yeah, yeah. Nton bu ta odja kes pesoa la, otu iliti, kel-li, kel-la, ma ku e bai xis óra, bu ta bu ta odja-s, ô ku ta pasa, tu odja-s ma dja kaianbra. Dja kaianbra. Nton, un dia gó na ta pasa, N bira N fla kel DJ ki sta la, N fla si, Mo, poko txi pô faxi, mos gentis ta durmi, mo. Dos minutu e poko txi pô, mos kel kau, mo, muda konpletamenti, mo. I, i terseru idadi, sugundu idadi, primeru idadi, kriansas tudu É ke, é kel kuza ke é ka só nesesariamenti badiu en si, ma kel ritmu. Kel ritmu, ya, e ta, e ta ferbe-u sangi, man. E ta, e ta faze-u sélulas ta salta dentu bo, ta fika ta salta propi. Pamodi ti, ten kel, kel mos, un sientista merkanu la, N ka sta lenbra nomi, ki, ki splika kel kuza la. I gosi izisti siensia ki ta kura, ta faze kura, tudu kes prusesu la, através di frikuensia, através di son. Pamodi kuzê? Es sabe ma kuzê? Ma óra ki kel son sai, el é un frikuensia, el ta emiti vibrason. I nos korpu é fetu di sélulas i partikulas, kuzê? Nton, óki el panha déntu nos, el ta, el ta, através di peli, son ka ta fika fóra, son ta entra déntu bo. Ba Gamboa bu fika frenti di, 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 di kes monitor. Di kes kuluna la frenti, bu fika la, bu obi son ta panhau dentu petu, bu ta xinti, bu ta xinti kuzê N sa ta flau. Si bu ten dúvida, faze kela. Bai la na Gamboa, bu fika la frenti. E txiga di kontise un bes, ma so ki N ka fla kel joven li mi é kela ki sa kontiseba. Enton, e ta trabadja ku mi, nton, nton mi senpri ta da kes fala di konsentrason, kes kuza li. Nton e sai, e ba buati. Nton e ba buati, e toma si pingu. Kel otu dia goi ben fla ma yo ma mi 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 ma kontise un kuza kuazi stranhu i i onti no sugunda fera ma era sabadu ma kontise un kuza uma stranhu mi fika mi ka ntendel ma nton ma parse-l ma midjor mi ta para trabadja pamo ma kel dia mi sta la frenti kuluna Mi bai ti te mi fika ta obi ami na kel kuluna en vez di kel múzika mi fika ta obi ami ta fla-l skodje skodje kaminhu skodje kaminhu ke kel kuza li ku sta papia mesmu ki kel ritmu sa ta entraba el sa ta entraba el i el kuze ki tinha na se subkonsienti mustura la ya e kaba pa mustura el ben fika kel kuza mexel ma se ka obiba kel kel fenómenu ki entra-l déntu di korpu. Ka ta dispertaba el kel. Izatu, e kel el tinha na subkonsienti, kel kuza ben anplifika-l el. É anplifikason di kuzas. Nton, kantu el konta-m el, el odja algun uma misteriozu, má mi N sabe kuzê ki kontise, pamodi el sta frenti kuluna. Si el ka sta frenti kuluna, kel kuza ta fika, éra un otu frekuénsia. Má kómu el xinti la, el bate-l. É pur isu ki sénpri es ta poi volumi. Pur izénplu, bo konxe pó, bu sta poi konxe pó, Eu ka sabe ki volume ki ten ki pui. É un kuza ki é natural. Bu ka, stilu, si N fla-u, na kantu pur sentu di volume bu sta pui kotxipó? Es ka sta bai ntende kila kuzê. Ma ku fla-s pui kotxipó, es ta bai, es ta subi-l ti ki dali. É moda morna. É moda su fla morna. É ten se. É ten se volume, bu sta ntende? Ki é más regular. Pesoas ki sta ba xinta pa, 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 pa ten kel, kel mensajen ki morna sta ta kre transmiti é un mensajen di. Di un kuza más di serenidadi, di, Yeah. Você, nton el ten kel volumi más ekilibradu, más, você ntende, más alinhadu ku ovidu, você ntende, ka ta mutu danifikau kel tímpanu i tal. I ka pamodi ma kutxupô mi mi kuza, mi mi sta fala ma li kutxupô, fala ma Não, é ritmu, é ritmu, essência. Essência, é, é de akordu ku intenson di kuzê ku kre pasa, el ten se volumi. Ma é kel kuza ki N sta fla, pon ki badiu go e ta kel parti li, kel sonorizason afrikanu, pamodi ki na bu ntendimentu, na bu lójika bu ta persebe kuzas, pamodi ki la bu ten kel ritmu di drums, bu bu ten kel son, memu dipôs nu pode ti, N ka se si toka nen na kel kiston di na igreja es ka ta permiti sonorizason afrikanu, bu se kel ritmu, kel volume es ka ta mutu permiti-l ma. Sélulas, é, sélulas rítmika e ta, pur izénplu, a dia N stive ta obi, ta obi un jazz di Charles Mingus, é un kontrabaxista amerikanu, Yeah. i N stive ta obi, man, múzika batuku, man, Yeah. batuku finkadu, ma uma jazz, man, Yeah, yeah, yeah. Ei, jazz, man. Batuku, finkadu. N fla, man, a sériu, N ba ba ta obi, ten, ten munti otus, otus, bu ta atxa batuku, bu ta atxa, pur izénplu, na na reggae, até ten váriu, váriu semelhansa ku ku funaná, man, Yeah. reggae. Você entende? Não, e ten. E, e mesmu ritmus, se ben djobe, pur izénplu, ta toka kizomba, lentu, toka rápidu, el otu kuza. Yeah. Ô kizomba é modi? Por rápidu, el ta bira kotxi-pó men. El ta bira kotxi-pó. É só aselerason, é mudansa di ritmu. Mudansa di ténpu, ma la sin dja el ta muda, el ta muda kel ténpu di respósta di partíkulas na bu korpu. Ya, konformi un. Ya, el ta muda. I, i na igreja, kuzê ki ta pasa é, é intenson di kuzê ki igreja kre pasa, sa ntende? Ya. É, é, é ka. Às vezes, é ka tudu igreja, tem igrejas ki ta, ya, ki ta baja, ta, es é más livri asi, sen tenta ta expresa di otu forma. Tem más un matriz afrikanu Ya, más un dentu matriz del. afrikanu, dentu del. Tem kes ki é más pegadu pa eurocentrismu ki es é más pa klásiku, bu sa intende? Na Estados Unidos e ten, bu se, pon li na, li na praia, por exemplo, bu ka, bu ka ta mutu oia kel kuza pa kompara. Nton na States bu ta odja, la, la ki é palku pa bu odja segregason. Segregason, ya. Nton bu ta bai, é kel kuza ki N ta lenbra, na gosi bu ta bai un igreja, por exemplo, bu ta entra un igreja adventista di branku na Merka, bu ta entra un di, di, Di black. di black, di afro-amerikanus, algen ka meste fla el, nen ku odju fitxadu, tapadu, bu ta xinti Bu ta xinti propi. otu kuza, black, ya. Nau, bu ta xinti, bu ta xinti propi, bu ta xinti memu na, bu ta xinti kel zum zum, logu ku entra, por exemplo, kongregason, manera ki ta interaji ku kunpanheru, bu ta, bu ta xinti kel, bu ta xinti, É un otu kuza. Ya, otu vibes, ki faria ora ki ben, memu muzikalmenti falandu, kel tenpu, tudu kel kiston la é totalmenti diferenti, ma bu ten kel kiston txeu, ten txeu segregason di, dja ki nu toka nel, di, di, di kel sonorizason afrikanu. Nton Áfrika ta diskriminadu ti na son. Ti na son, ya. Son kel-la é altamenti. Na, pur izénplu, na igreja, igreja adventista, nhas pais igreja adventista, bu ka pode uza, pur izénplu, es ta obi múzikas ku, ku bataria, ma el é un kuza más pop, más 4 por 4, bu ta ntende? Má su ben subdividi Bu ntende? Pa fika 3 pa 4, un kuza si más uza. Bu ta atxa múzikas na kes kadênsia la, má es ka ten kel subdivizon. Bu ntende? Es ta faze-l di kel fórmula ki ta parse más kuadradu, bu ntende? Na manera di kanta, di otus kuza, pa ka bu ten klaru ben kuza. Má ten tudu, é várius otus kuza, é ka sô, é kel diskriminason, kel segregason di Áfrika, é na son, é na várius otus kuza. Pamodi, na, sénpri N ta fla na igreja Nazarena, pur izénplu, é más liberal na kel kiston la. Pamodi mi N ta lenbra kel-la ki foi kel terapia di xoki, pamodi bo ku se pikinoti ten maioria di famílias ki é katóliku. Nton di vez en kuandu N ta lenbra ki nhas tias, avós ku kuza ta leba-mi kel misa la na igreja di Plató, éra un autêntiku konjela, un jilera. N ta fla un jilera si pamodi kuzê? Tudu kel kuza éra pizadu mésmu. Éra pizadu mésmu kel. É moda kes kastelu di Frankenstein, kel, kel, E moda ki tudu ta fla, ten é ka intenson, órgon. Ya, kel órgon. É Ten pizadu, intenson, é. É pizadu, é ta transmiti. É kel-la, man, pesoas ka ten kel konhisimentu la. Você entende? Ka ten un konhisimentu pa un kuza ki ka inxinadu tanbe. Você entende? Nton, óra ki si bu ta obi un múzika, bu ta fla ma é bon múzika, má será ki é bon múzika pamodi e sa ta e sa ta identifika ku modi ku sta kel óra ô kuzê ku sa ta buska? Ô será ki é bon múzika pa kuzê ki e ta faze-u xinti dipôs ku obi-l? Pamodi tevi un sinhora, ta lenbra algen fla-m ma el staba ta tokaba la na grupu Azágua, Azágua ku bons létra, bons múzika, bu granda banda. Kuza, staba un sinhora ta pasa la di baxu na palku obi, obi la na palku ta kuza, e para e obi, se ta obi, mas tudu kuza sta dretu, ma el ka sta sabi, bu ntende? E labanta e fla, nah, musika ki li sta mutu sabi dimas pa nha gostu. Sabi dimas pa se gostu, kel li é modi? É sabi dimas pa mal é un kuza ki e ka sa ta buska, ka sta kustumadu ku el, i ora ki obi-l, ago e ten mensajen. Bu sa intende? Ten mensajen, é un kuza ki ta leba-u mas pa riflekson. I ora ku ten musikas ki ta leba-u mas pa riflekson, é mas é mas difisil di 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 pesoas persebe pamodi e sa ba trabadja-u ku kel ladu di di bo mesmu, bu muda, bu sa intende? Di di ne ka sa ba fla-u Kuzê ki sta dretu, nen sénpri el ta fla kuzê ki sta dretu, má el ta fla kuzê ki sta mariadu. Kuzê. I óra ki múzika sta ta fla kuzê ki sta mariadu, pesoas ka ta ka ta krê toma kel-la. Bu ntende? Nen ka pamodi mi es ka ta aseita ma é verdadi. Verdadi, tudu algen dja sabe kuzê ki é verdadi. Tudu algen sabe kuzê ki é verdadi. Bu ntende? Mi N ta kridita ma pesoas. Muitas das vezes ta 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 skodje, você entende? Yeah. Ta skodje vive na na injeson, você entende? Pamodi kel múzika ku ta ba obi kel óra, às vezes é múzika é moda un fast food, e ta e ta entrou, e ta dau kel un ápisi rápidu ku ta panha, ku ta fika ta xinti kel kuza, dipôs dja kaba. Ó ku ba kaza ku ten kel uma disgasti enerjétiku, bu ta ba fika la ku bo ku bu kabésa ku numa géra. É kela ki ta kontise. Algen ka pode ingana kela ki é kela ki ta kontise man. Pô, mi, mi N tokau na kel, kel, kel óra ki su piada di kotxi pô, nton leba-l na kel kiston di mésmu sonorizason ki nu fala li sin, dentu di spasus relijiozu, sa ntende? Pamodi é un kuza ki ka ta papiadu txeu, má é super inpurtanti, pamodi é ka sô la tanbê. É mésmu na kiston di morna versus funaná. Manera ki morna ten un aseitason na meiu di elite, bu se. I funaná é kel múzika di, di un negru di, di kintal. Nton morna el dja sta patrimóniu. Má funaná, sima ki N fla-s, é un kuza ki N ka sta, N ka sabe kuantu ténpu, talvês djuntu ku língua kabuverdianu ki si ofisializadu li 200 anu, talvês, má nunka es ka ta ben aseita-l. Komu identidadi. Ya, sikrê Santiagu é ilha ku maior númeru di populason, sikrê pamodi kuzê go, pamodi ten kel identidadi más voltadu pa realidadi di kel Áfrika dentu di Kabu Verdi. Nton, bu ten kel ajenda mesmu di tenta sukundi másimu di kuzê ki é nos negritudi pa nu pode reklama kel kel kuza ku sa ta odja gosi más asentuadu duranti Kopa li. Ya, tudu negritudi dja sa suprimidu. Nos é, anos é kel narativa senpri. Nos é mistura. Mistura, ya. Nton es ten un preokupason di traze kel imajen di mistura. Mesmu kuza sa pasa ku múzika atualmenti. Múzika kuasi dja fika un mistura. Sentidu pamodi pa faze un batuku batuku bu ten ki sabe, bu ten ki ba tereru, bu ten ki ba konvive pa intende mensajen ku es sta fazedu. Bu ta intende? I gosi ku nos jovens ki tene otus, sa ta alimenta di otus kuzas, bu ta intende? Gosi nu sta alimenta alves mas di musika ki ta ben di Merka, bu ta intende? Nton kela é kuza ki e ta e ta kria identidadi, e ta kria un un dos, bu ta intende? Un dos identidadi paralelu ki ta fika la ta ta subjuga kunpanheru i dipôs bu ten ki panha, fika ta panha un li, panha un na kel-la, bu djunta bu faze algun kuza. É kel-la ki sta. I óra ki si bu ka sta ta parti di un prinsípiu ki sta ta ben di déntu pa fóra, ki é di bo, bu sta intende? Bu diskubri bu kabésa primeru pa bu kumsa pasa mensajen. Será ki mensajen ku sta ta pasa na múzika é mensajen ku krê pasa? É kel-la ku krê odja na sosiedadi? É kel-la ku krê odja na Pamodi múzika ten kel puder la men. Múzika ta muda algen. Yeah. Múzika ta muda algen konpletamenti. N ta kridita más di ki kuza ki dja N oia na prátika ta muda pesoa si é múzika, bu sabe. I óra ki nu bai déntu di igreja, pur izénplu, na igreja as kuza ki N ta kridita ma di kes kuzas ki más ta atrai pesoas pa igreja é múzika tanbê. Yeah. Pamodi kes múzika di igreja é múzikas ki ta traze un konfortu na bu vida. Pamodi, pur izénplu, bu ta obi-l na óra É tudu kes mensajens di pas i konforta, pa konforta-u, pa bu fika la trankuilu. Mas é ka múzikas ki ta pô-u entra na bu ladu krítiku. Bu ta ntende? Pamodi si kalhar é ka parti di objetivu. Não, o objetivo é. Si kalhar é ka parti di objetivu, é ka parti. Evanjelizou. Ma Bu ta konsigi persebe kela através Yeah. através di son. Ami dja N tive speriénsias na igreja, você entende, ki é ka fixi si. Stilu, kantu N kumesa toka, pur izénplu. Abo ta kumesa toka, ui, un kriansa ta parse na komunidadi ku talentu ta toka. Abo kel é un motivu di komunidadi interu fika sabi, fika alegri, eh. Kuza, ma bu ta odja ma na prátika ke kela. Pesoas ten inveja, man. Ora ku sta ta faze kuza dretu. N ta kumesa gosi ta faze kuza mariadu, ta ntende? Ta kumesa ta bisti asi mas gangsta, mas kili kila, kili kila, kila, prontu. O bu ta fai sa tagi, sa bandidu, kili kila. Ta kuza, o ke kumesa tanbe bisti diferenti, ke kumesa atua diferenti, kili kila, kila no, kila dja sa ta dja kumesa kabesa dja kumesa bai, dja kumesa ta pui munti kuza na kabesa, ta ntende? Nton, nton ten kel kuza la, komunidadi, stilu, komunidadi propi sta perdidu, ka sta ta intendi se propi identidadi. Bu sta intendi? Ago es sa ta kre mostra jovens como ki ta vive, você entende? Yeah. Stilu mas grandi dja perde. Dja perde na tempu ka sa ta sabe instrumento novo. Abo si bo, abo si bo ki é mas grandi, bu ka tene, bu ka sa entende bu stória, bu ka sa entende nada. Você entende? Bu ka sa ta buska konxe bu identidadi, modi kuzê ku sa ta spera pa mas novo ora ki ben, pa ben, pa ben toma Yeah. kel kuza pa. É klaru ki mas novo ta ba entra na movida, você entende? Pur izénplu, ten Gota d'Arti la, ki é un asosiason ki mi N pasa nel i i mutu otus kriansa, bu ntende? Gósi, maioria di kes jóven ki sta li na festivais, bu Yeah. ntende? Pa N ka fla tudu, maioria otus sta na ilhas, kes jóvens múziku ki parse di asosiason. Má kuzê, é dos pesoa ki ntende kauza, pamodi dos artista, bu ntende, ki ntende puder di arti, modi ki arti pode transforma pesoas, bu ntende? I es ten más di 10 anu na kel kuza li, man. Yeah. Você entende? Má, ta faze sen, mi, ami é sósiu di asosiason, mi, ami stive na asosiason, mi, mi, mi di la ki N ben, Zé. Stilu, foi la ki N ntende verdaderu sintidu di arti. Komu antis, kantu sta na igreja, Uhum. ami éra tokador, man. Agora na igreja bu ta inxinadu músika pa toka. Yeah. Você entende? Bu sa toka, bu ka sa inxinadu ser artista. Kel-la é munti kuza ki ta kontise pamodi maioria di múzikus ta sai di igreja. Você, maioria di múzikus ta sai di igreja. Maioria di múzikas midjor ki nu ten li atualmenti, você entende? Ki sta na festivais i tal kuza, ben di igreja. Yeah. Você entende? Só ki kuzê? E ta kria un xoki pamodi kuzê? La bu bu ka ten liberdadi di expresa. Você entende? Ten un Ami prugrama. si N sta na igreja, N ten ki ba toka ya kel prugrama ki sta la. Bu ten kel Yeah. repertóriu, bu ten kel kuza. I, i, i bu ten kel narativa difinidu. Bu ka ten, bu ka ten un, bu Não. arti bu ten ki parti mesmu di zeru. Bu ka pode ben ku nada na kabesa, não. Você, você pega ali, não, kel-la não. Kel-la já é ka arti. Arti é un kuza ki te, ten ki parse, e ten ki surji di zeru, di bo ku bu kabesa, bu intende, você entende? Bu fla, ok, N kre pasa kel mensajen li através di kel instrumentu la. Você entende? Pa Uhum. kel instrumentu la, é más si N kre pasa un mensajen na baixu, N skodje baixu pa pasa, pamodi N sai ma baixu, mi ta ba identifika más ku kuzê ki N kre fla. Yeah. Ou si N bai pa pianu, ou si N bai pa coisa. I ó ku ba djobe múzikus i li na Cabo Verde i kada identidadi des na toka. Por exemplo, algen ta toka gaita, e ten se personalidadi. Algen Sim. ki ta toka tekladu, e ten di sel. Algen ki ta toka baixu, e ten di sel. Você entende? Só bu na kualker konjuntu, bu bu ta oia kel-la klaru, pamodi kuzê, é formas diferenti di di komunika, mas sa ta komunika kel mesmu kuza. Você Sim. entende? E igrejas, igrejas assim, es ten un papel ki di, man, é un kuza stranhu, man. Você entende? É stranhu pamodi bu ka ta konsigi persebe pamodi ki stilu. Bu ten, bu ten sertus funsons la dentu ki é valorizadu i múzikus não. Bu ten múzikus na igreja, por exemplo. Ami na nha tempu, N ta sai na igreja, instrumentus ki N ta tokaba ku el na igreja eram instrumentus ki, ki nhas pais ta kunpraba mi. Você, Yeah. famílias ta manda dinheru ta kunpraba instrumento. Imajina, instrumento ta straga na igreja. Bu instrumento straga na igreja. Igreja ka ta preokupa sabe, ka ta kuza, ka ta valoriza, ka ta nada. Korda ta rebenta, você entende? Ten ki ba reunir komison pa disididu si sa kunpradu un korda ki é 600 escudo, man. Un enkordamentu. Mas lembra Que, que também que as bo, pessoas é que músicos. é ka músiku, mas problema é kel-la, eles já se põe nessas cabeça, mas bobo tem que servir aquela causa, você entende? Mas tem que ir a tudo. Yeah. Igual se ali, já, se eu toca na igreja, é minha obrigação de ensaiar com tudo alguém. Yeah. Você entende? Tem que ensaiar com tudo alguém, tudo que, tem que dar tudo que ela tem que gasta, você entende? O instrumento é caro. Entende? Pode comprar Sim. instrumento barato, que aquilo custa mais, instrumento é caro. Música tem seu custo, e conhecimento tem custo. Você Mas é aquilo que você falou, é que valida mesmo, eles entendem a importância de que os músicos que estão lá, Que isso não é entende, man. Bom, políticos, por exemplo, na tempo campanha, é mal que se junta alguém. É com música. É com música, vamos, aquele poder que tem. E que você está falando, uma na igreja, uma das coisas que mais te chama alguém é música. Você Yeah. entende? Pessoas estão a ouvir Louvor. com campanha, louvor, yeah. Para mais dizer, aquela coisa que está entre nós. Bom, é dificilmente para quem sinta, imagina, uma que alguém fica no festival, se de noite para mancha, man. Agora aquele é mais que é possível, você entende? O homem que está fazendo um comício, ou para quem que faz bem para xinta, para quem xinta, noite não mancha tudo. Que tem que ter ninguém, mano. Que sabe fazer aquilo lá? Tem que ser alguém fanático, a sério. Você? Ma mo Ma ka se konsigi múzika, faze ku múzika, múzika, ku yeah. múzika, múzika ta konsigi faze kel-la. Ten Dja kel imajina sen pamodi múzika. el ki mia múzika, abo Yeah. musician. Bu ta tra so kel u bu ta pui a, dja dja fika logo. Magician. Magician. Bu ta intende? El ki mia, bo pa ser múziku, bu ka pode ser paranóia, bu ka pode ser nada a ver, bu ka pode sta li kuali kuali, ma nada ka sa pasa. Bu ta intende? Bo múzika ta rifleti ténpu di sosiedadi, ta rifleti, e ten ki rifleti, e ten ki kunpanha pulítika, ten ki kunpanha nisisidadi di se povu, nisisidadi di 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 el, di, bu ta intende? Bu ten ki inkontra bu kabésa pa bu sabe kuzê ku ta iziji. Bu ta intende? Bo si ka konxe bu kabésa, kuzê ku dadu bu ta toma. Bu ta intende? Ma é mesmu kuza ku múzika. Bo si ka konxe múzika di verdadi, si ka konxe kuza, kualker múzika ku dadu bu ta toma-l komu Bom, bu kuza. kaba di difini un di kes pontus tanbe ki é inpurtanti li, ki é kel kiston di múzika, sonorizason ki nu ten nes tenpu li é rifleksu di di nos stadu spiritual, ka simé? Odjandu múzika, bu sa ntende? Manera ki letras ki sta skrebedu, ritmus ki sta produzidu, ki dja na alguns des nu toka nel. Nton, mésmu a ku ben odja dentu kristianismu, se fala di Lúsifer, yo. Lúsifer, ya, ke, ke, ke Ya. mestre. Lúsifer é Lúsifer, ya. mestre. El éra mestre da múzika. El éra Exato. pai di orkestra. Kel-la ki é stória. Ma é kel-li ki é kiston ki, ki ta fla sin, kal ki é linguajen kósmiku bu se? Pur izénplu, su, su imajina kel ideia li ki un brother un dia sta papiaba un dia, el fla sin, Bo sen papia ku un divinu ô un divindadi modi? Ku vokabuláriu ki nu ta uza ku kunpanheru? El fla, No, mo. El fla, Kel-li é linguajen pa nos terestri, bu se. Mortais. Ya, pa mortais ki nu ta papia ku kunpanheru através di soletra. El fla, Bo ta atxa propi ki é un kuza ki é faktu, man. El fla, Imajina bo bu ten un alfabetu ki ten somenti 20 i tal letra, bo bu ten 5000 i tal spreson pa spresa. El fla bo, divinamenti bu atxa ma kel kanpu la di linguajen ma kel la é di la ku sa panha pa bu kumunika ku. El fla, no! El fla, si bu bai na kosmos, pur izénplu, si bu sai fora di órbita di Téra, kal ki é linguajen ku ta kumunika ku el? El fla, é matimátika, é múzika. Nton, si bu ta ben odja kel parti divinamenti konsebidu. Yeah, múzika é linguajen universal, man. Kel-la ki pontu. Yeah, Kel-la é ki universal, pontu, é, yeah. é, é universal é alén di planeta Alén di Terra, planeta você Terra, tu, kualker, N ten serteza ma si izisti aliens, izisti kualker kuza, es ta ben Yeah. li, es ta puru la na piku, es ta obi rapaz na Kotxipó. Sim. Es ta intende kel kuza. Não, múzika, brother, é na tudu, é na tudu área, man. Imajina Filmi di terror sen múzika É, é ka ten, é é ka ka ten, ten, é kel é kel suspense, terror, kel é suspense, tudu kel kuza, é é só tudu, kel é, múzika, você brother. entende? Bo múzikas di orkestra, yeah, múzika orkestra, es, ele, es é baziadu na kel intenson. Yeah. Por exemplo, múzikas ta panha txeu na kel múzika di orkestra, ki kes nota, maioria é menor. Você entende? Pamodi Sim. ten tudu un sekuénsia. Ma ke ki é Lúcifer la? Pamodi kel-li ki nu sta fala del, kel sivilizason, es ténpu li, modi ki múzika ten un puder di hipnotiza i kontrola masas, yo. Lúcifer seria kel, ya, kel big master, kel, manda fogo, kel algen ki, ki ten un konhisimentu para alén di, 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 di kel ki é superfisial, kel Yeah, na ki Bíblia sta fla-l ma éra kuzê ki es fla? Ma éra. Portador di lus, é. Yeah, el éra moda kel brasu direitu ki es ta Direitu, fla, brasu não? direitu, yeah. E pode ser mutu ben, bon, N ka, N ka sabe si, N ka sabe no, mi, nha bazi é ka, é ka, é ka livrus, é ka kuza, mi ta, mi ta kridita más na puder di frikuénsia, di, di, Yeah. di, di, yeah, di intenson di kuzas, di, di son, ami son pa mi é, é tudu, bu sa intende? Son, vizon, bu sa intende? Odja, bu ta odja tanbe, É bu ta, xinti, é xinti. yeah, bu é xinti, man, é kila. Kel xinti, bu ta xinti. Ma e ta faze sintidu, nu ka pode nega kel-la. Yeah. Si ben djobe, bu para bu pensa, bu ta fla, no, bo kel, mésmu ke for un metáfora, un kuza si, Yeah. bu ta intende, e ta faze tudu lójika, Não, pamodi é kel algen spior, é bo, si kel. el, si el, si el é Lúsifer, i el é portador di lus, el é brasu direitu di, di Todo Kriador, Todo Poderozu, Yeah. ki Todo Poderozu sta skritu la ma el faze múzika através di son. Yeah. Bu ta intende? Sta skritu la, primeru kuza ki el faze é, é kuzê? É fla, é fala Yeah. i kontise. Fla, haja, ki ta fladu ma é haja ki kel-la. Ma nu sabe ma kes ténpu ma ka izistiba kes vokabuláriu, kes kuza la, di serteza É éra otu através kuza. di múzika, Você entende? é un I son. te ta fladu ma se nómi ke, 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 me, ora, memória ora ki bebê ta, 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 você entende? Yeah. O ki nase ta Yeah. ta pronúnsia, ta, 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 nos tudu nu ten el. Má, si bu para ku intende, nton universu foi fetu através di frekuénsia, através di Yeah. son. Pamodi é através di son ki ta move partikulas. Aba ku ta faze sperimentus, sperimentus di partikulas, algun kuza ten ki move partikula. Yeah. I partikulas ta move kuzê? Através di son. Você entende? Kel é un é lójika mesmu. I é, i é sientífiku. Você entende? Partíkulas Yeah. ta move através di son. Bu ta djobe kualker fórmulas ki izisti, ki ten gósi, fórmulas jeométriku, dizenhus ki nu ten na panu téra, pur izénplu. Tudu é Yeah. kódigus. Você entende? Ma é kódigus di un sértu frekuénsia, di un sértu vibrason. Você entende? El ta vibra, pur izénplu, bu ta pui agu, gósi li, bu ta emiti un frekuénsia, el ta vibra na kel agu, el Yeah. ta faze un sértu movimentu. Você entende? Oh. Ô kualker partíkula ku pui. Ben lenbra gósi di, bu, nu sta papia li na kel Aham. perspetiva, por exemplo, dentu di kristianismu, ma bu ta odja, por exemplo, islam ten un, un nível di konverson elevadu, man. Aham. Mesmu li na Cabo Verde, por exemplo, inda onti N poi kel 3 jogador di seleson ki, ki es é muslim, es é Yeah. musulmanu, você. Nton bu ten txeu cabo-verdianos dja konverte a islam, Yeah. pamodi você, un di kes kistons li ki nu papia di múzika li, reza na islam é, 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 é só ku múzika, man. Yeah. Kel reza Yeah. e através di, di, di kântiku, Ta ma kes trabadja papia ku di frekuénsia. Yeah, kel é, é, é diferenti ora ku você ta Yeah. reza só ku palavras, é sima kel kuza ki nu papia di filmi sen Yeah, más di. kel son. Yeah. Yeah, é mutu más txeu, mesmu es, e, e, na islam bu ten Bilal ki, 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 ki ta txoma pa reza, ki el txoma através di, é un kântiku, Yeah. brother. Ke se Bilal tinha un voz divinu, man. É un voz más pertu di kuzê ki, ki, ki é un ki é di divinu, você, kel voz di Deus. Yeah. Nton, é kel pa txoma un algen, bu ten ki txoma-l através, e repara, un mãe ta nina se fidju. Você entende? Un mãe ta txoma se fidju. É, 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 é kel, é kel intenson, ali, kel ki sou per ele, Yeah. através di Através interno di, di som. interno, yeah, bu ten Você? ta percebe. Real intenção é aquela. E nesse caso, Lúcifer, Lúcifer seria seria alguém que tem controle sobre toda a indústria de música. Yeah. Você entende? Seria alguém que é, me deu uma coisas, mano, de, yeah, de, yeah, mas existe, mas existe algum ordem que tá controla aquele aquele narrativa de artistas de quem que tá coisa. Aquilo é uma coisa nítido. Aquilo é uma coisa que acho que é que é novidade. Tudo alguém sabe Yeah. que os artistas que tá, tá ganham visibilidade e que os que tá ganham. Que os que promovem Caso que você ganhe visibilidade. e que os que se propaga, que os que se propaga Comercialização. fast food, man. Yeah. Aquele que é fast food no geral tem aceitação. Som, som de som de faz e faz, que ele se Yeah. geração micro-ondas, você, onde que ele consome coisas de tudo digitalizado, aquele fast Que food. tem tempo para processo. É, Yeah. tem tempo para processo, para fazer coisa na lenta, na lentidão, para entender. Yeah. Mas se eu fazer uma coisa, me tem esse tempo. Vou querer fazer de um mês. Não, mas aquele está tocando sempre na horas que está falando. É que nem crítica, é observação daquela indústria ali com o papel dele, que de dura em atuação, man. Aquela coisa de Michael Jackson, se luta forte foi mesmo aquele controle da indústria ali. Fazer Yeah, um, e eles, um eles, live eles, sobre eles aquilo. dão na choma aquela coisa lá para morrer. Você, ele, tem mensagens que tinha, se o repara, ele começa a ter, tem as polêmicas, as coisas lá, tudo depois, que começa a fazer as músicas. Yeah. Começa a falar com as mensagens. E ele, Michael Jackson, com atenção, ele, ele, ele tinha ouvido, tinha noção de tudo que os anos ali, para morrer. Músicos que ele escolheu. Yeah. Você entende? Ele selecionava músicos, ele sabia todo elemento que ele pôr na banda. Você entende? Vou tocar com o Michael Jackson, que vale a pena só ser o maior músico do mundo, não. Eu tinha que tinha alguma coisa que tá aqui, como tudo que as grandes assim. Você entende? A hora que as beigas, olha. É mais eu só tocava, acho que foi saxofonista, saxofonista não, toca trompete lá. Ah, Já esqueci o nome. Dizzy Gillespie. Não, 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 não. Mas você te conta a sua experiência de primeira vez que eu olho, por exemplo, o Jimi Hendrix. Por exemplo, Ah, Foi uma coisa, você entende? Uma conexão logo, você entende? É, Mesma coisa, é aquela que te acontece, você entende? Pô, pô, seleciona pessoas, tipo, creio que o homem gosta de para um cantor chamou um para a banda. Pode ser o maior músico que tem, na coisa que ainda faz. Mas se não tocar, que essa, que essa, que essa nada lá que tá. Você entende? Ki ta identifika ku el. Es ka ta ba txoma-u, você entende? Sim. Es ka ta ba txoma-u pamodi kuzê? Pamodi bu ka sta ta intende kel realidadi kuzê ki sta la. Bu ten ki pui kes elementu la. Você entende? Pa, pa, Ok. pa kel kuza pode kontise. É sima bu panha un, un múziku di di múzika klásika pa el toka funaná. Yeah. Entende? É diferenti, é konseitu totalmenti diferenti. Nton ta kria, ta kria un xoki la sin di realidadi pamodi kuzê? El ka sa ta intende, el ka vive kel kuza, el konsigi pasa kel mensajen ki kel banda meste pasa. I é kel-la ki ta kontise pamodi kuzê? Mésmu kes artistas ki ta selesionadu, é artistas ki es sa ta pasa kel mensajen ki es krê pa pasa. Yeah. Você entende? Es ka sa ben panha un artista ki sa ta kanta di, di amor, di konpaxon, di elevason, di, di spiritualidadi. Nau, é Yeah. nada di kel-la. Kel-la ka sta panhadu pa mô. Pa mô ku sa ben da jóven, bu sa ben da komunidadi, pur izénplu, bu sa ben pusta obi múzika Bob Marley, bu sa pusta obi múzika di. Você entende? Yeah. Ka ta da, man. Pamodi kuzê? É, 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 é frekuénsia totalmenti ao kontráriu ku kuzê ki universu ta vibra gósi. Você entende? Ten pesoas ki sta pa dianti di ses ténpu. Dianti Yeah. di ses ténpu na kiston di kuzê? Di, di, di pesoas ka sa ta konsigi akunpanha. Pamodi N ta kridita ma, na verdadi, kada un di nos nu ten nos ténpu. Você Yeah. entende? Pô, para além di, di kel kuza di konta ténpu através di, di nos natalidadi, ok, bu nase data tal, bu, você entende? Uhum. Bu ten idadi tal. Izisti un ténpu kosmolójiku, un kuza ki dja sta regular, ki, ki ka ta para, Yes. você entende? Relójiu ki ka ta para, el ta kontinua sénpri. Pode muda korpu, mas ta kontinua sénpri. Nton, óra ki si sénpri kuzê, ten kes portadoris di lus, di mensajens ki ta ben. Yeah. Kes mensajens, mas kes mensajen ki pa kel ténpu. Só ki kuzê, komunidadi, komu ka ta sta na kel ténpu, di intende kes mensajen, às vezes ta ten kel xoki la. I óra kuzê, bu ta, bu ta bota simenti, i bu ta spera anus i anus pa kumesa ta implementa na kabesa di alguns, você entende? Mas é ka un kuza ki ta ben, ki ta ben si. Kuzê, si bu sa ta spera mudansa repentina na pesoas, mi un bes N ta akredita na kel kuza la, ah, stilu, bu ta sabe un kuza, bu ta kre pasa informason kel óra pa pesoas asi, mas dipôs bu ta intende ma é ka só kiston di pesoas Ténpu. sabe kel kuza, é kel se ténpu di, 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 di absorve kel konhisimentu i di entende-l, pamodi konhisimentu, na verdadi, el, el é un konfrontu diretu ku identidadi atual ki kel pesoa dja forma. Yeah. Você entende? Nton, gósi li, mi ta ben ku frekuénsia di son ki ta atua diretamenti na kanpu, ta kumesa ta mudifika bu korpu. Você entende? Uhum. Si ben ku, ku frekuénsias ki ta altera bu manera di sta, bu manera di aji, Yeah. el ta kumesa ta kria kel, kel xoki di realidadi, di realidadi. E mesmu pesoas ki ka ta aseita, para além di pessoa ta fla di sistema, pesoas tanbê ka ta ka ta absorve kel kuza komu un, un kuza ki sa ta djuda-s. Pa pesoas kre kura di un forma sen xinti dor. Yeah. Ou tipo, tra, ou tipo kura kualker ferimentu, bu ta xinti un kuzinha di dor. Você entende? Ma ora ki kiston é verdadi, bu ten ki da, e, yeah, algen sta spera uma verdade, sa ta entra, mas sa ta entra mora un, você tem mora um conforto no coração. Mas Yeah. ele é que só questão de de conforto, você entende? Ele também, verdade, ele, ele que está ligado com, com conforto ou não. Ele, ele, ele é verdade, você entende? Para mais que o Joe maneiras, maneiras de, de fala, de, de, de cachorro, com certas pessoas, mas sempre está a pessoas que estão bastante confortável de qualquer maneira. Yeah. Você entende? E voltando na coisa que nós estava, yeah, Lúcifer seria o pai da indústria musical de hoje. Você entende? E, seria a pessoa que está controla a narrativa de massa, está Mas ele é controla um alguém ou ele é uma Não, ele, ideologia? ele, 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 ele é um luta que o homem ainda acredita na criação, processo de criação, ele, ele ainda que termina. Ele está na construção. Não tem, não tem, por exemplo, na Bíblia tem Gênesis, mas Deus faz o mundo na, na sete dias, que diga lá. Yeah, mas é fazer o mundo para cozer, é fazer, mas ser aquele que é o objetivo de experiência de humanos no mundo. Entendeu? Aquele que é a nossa experiência, cozer que não tem, aquele que é o objetivo, pô, é de certeza que foi desenhar um plano à toa, só para, só para, Yeah. se não está ali, se não está, você acredita, tudo nós acredita, mas existe uma força, você entende? Mas existe um, um consciência para além de, de nossa cabeça, e para além de, de Di bus pensamentus. Você entende? Izisti un konsiensia mesmu ki ta, você entende? Ki ta dosi, ki ta alinhau. Óki txiga ténpu, tudu algen ta sabe kel-la. Você entende? Agora, modi ki pesoas ta inkara kel-la? Você entende? É un kuza ki ami N ka ta konsigi mostra-l, abo ka ta konsigi mostra-l, ningen ka ta konsigi mostra-l, pamodi e ta bai ténpu, pa ku dadu konhisimentu ta txiga kel óra ki bo ki ten ki disidi na. É pur isu ki maioria di múzikus ten ki entra na algun algun kuza pa rilaxa kabésa. Xinti? É pur isu ki múzikus, artistas é paranoikus sen manha. Entende? Sta gosi gosi di sta ku un kabésa ma Mad genius, kel jéniu Yeah, jéniu loku. Tudu, tudu jéniu ki izisti, tudu jéniu foi loku. E kel rapaz fla mi flipadu, mi fla, ei, nhos txoma-m di genius ô kuzê? É maluku, é uma keza pa ten duas personalidadi, bipolar. É pamodi bo bu ta sta tudu óra ta kapta frekuénsias ki si kalhar pesoas tene el fitxadu pa kapta, bu senti es ka sa kapta. Bo gosi li, imajina, bo dja ativa un, dja ativa ignoránsia na bu kabésa. Dja bu prugrama bu kabésa ku ignoránsia. Intenson, kel kuza ku papia. Intenson, intenson sta eradu. Bu ta odja algen ta ben di la, aí el sa ta ntende ma dja ka plania, ma é se palavra ki sta ben. Se mudou bu realidadi, es dja sa ta projeta. Não, el di lonji ó ki ben, bu ta odja, bu ta odja, é moda un lus ki el ta projeta. É moda, é moda não, animal, kel kuza ki es fla ma katxor ta kumesa ladra pamodi el ta odja medu na bo. Nton, ami ó ki algen ta ben, ó ki algen ta ben, nton el ten un lus, no ta imiti lus. Nton diferenti lus é diferentis frekuénsia ku sa ben ku el. Raiba, mintira, ódiu, inveja, kes la, tudu kel-la, kubisa, e ten un lus ki e ta, nau, bu ta imiti un lus, brother, bu ta imiti un lus, bu sa ntende? É moda na karu bu ten piska, el é un kor, el é ta txutxutxutxutxu, bu ten kel di prezénsa, bu ten másimu, nton óki un era, nton é kel kuza ta ben, é kel ki rapaz, óki es ben, sa txen tudu dja blokia, nton óki bu blokia, Es es ta ben da, no, el é, no, mi N bloka, bo, mi N odja otu ta da sinal. No, nho é logo é kuzê? Ah, mi N odja ta ben ta da kel piska 4, N sai di imerjénsia. No, ma é sériu, é un manera más prátiku di bu sinplifika-l. Kel kuza ki ta fla di mad genius li, é pamodi é kuzê? Pesoas dja kumesa ta, bu ta kumesa ta ntende, bu ta kumesa ta odja sinal, bu ta kumesa ta odja ku un terseru vizon. Você, Yeah, um yeah. terceiro visão, ta começa ta obi mesmo kel kuza di obi li. Obi, yeah, yeah. Um Tem terceiro animal, ouvido. bo animal, ali elefante, por exemplo, ta capta som. Vários tipos de animal tem ta capta som ki nós nunca ta consigo, mano. Yeah. Bu sa ntende? Então, ta odja, Yeah, você, ki nu ka ta frequências odja, ki nós ki nu nunca ka ta odja, pamodi a nós é limitado na nós na som ki nu ta capta, brother. E mesmo txeru, ora ki nu aura ki nu ta panha, na tudu aspecto mesmo energia, nós é limitado, brother. É kel kuza ki nu ta fla ma nos nu ta uza 10 pur sentu di nos kapasidadi. É ka sô di sérebru, nau. Pamodi kel sérebru é di la ki ta ben tudu kel otu persepson tanbê. El sta ligadu kel kiston la. Nton, siginifika ma bo vizualmenti bu sta kapta sô 10 pur sentu di kuzê ki sta bu frenti. Yeah, sô 10 pur sentu. Ten grandi xansi di sta na mintira. É intenson, é pur isu ki N fla ki é difísil mésmu. É kel kuza ki Bíblia ta fla, Yo, bo bu ta fase tentu. N fla, yeah, izatamenti, pamodi Ora ki pessoa sa ta ben ku 10 por sentu, bu sa ta ntende? I mi sa fla-u, stika-l brother, duzumadu, pô-l na 12, Yeah, yeah, yeah. pô-l na 13, ke kuzê ki bu sta faze? Bu sta ta Yeah. amplifika-l. Amplifika se vizon. Yes. Yeah, bu sta ta fla, bu sta, bu sta ta poi pessoas na amplifika kel Yeah. kuza ki, ó, bu ta, é kel kuza ki mésmu trabadja ku jovens dentu ki Yeah, nu dentu tevi ka, yeah, yeah, kapasidadi di yeah, yeah, amplifika kel, rapaz ses vizon, yeah, di amplifika, é kel-la ki kontise, bu sta ntende? Literalmenti, yeah. Mo ki ta kontise? El ta kontise através di studus, konversas, Aquilo é um ponto mesmo, preparason. aquele trabalho que ali foi um coisa interessante. Interessante, pamodi ba produzi rapaz lá. Uhum. Yeah. Então, mi produzi tudo kes música. Yeah. Por exemplo, mi como produtor N ten ki intende intenson, N ten ki intende frekuênsia, N ten ki intende tudo kuza, mano. Mi, ami Yeah. lá sim staba como Komu algen ki sa ta leba tudu kes realidadi ta oia tudu kuzê ki pasa pa N tenta transporta tudu kel stória sen perde na múzika. Yeah. Ta ntende? Pamodi mésmu prusésu ki N uza pa produzi kes múzika ka foi un prusésu, pur izénplu, di N sta produzi un artista komersial, bu ta ntende, ki dja ka sabe ma sa. Nau, foi un prusésu diferenti. Foi un kuza gravadu na kadia. Nton, el ta traze-u sértu. Bu meste di serta sonoridadi pa txiga la. Mesmu instrumentus ki N skodje pa pa uza, bu sa intende, foi instrumentus ki pa kapta i pa mostra real intenson di kuzê ki rapaz sa ta kria flaba. Pamodi mi N sa ta lenbra tudu bes ki nu baba la, nu ta sai di la, bu ta xinti, bu ta xinti un leveza, bu ta intende? Bu ta xinti un leveza pamodi ya, bu ta konsigi oja diferentis realidadi, ma o mesmu tenpu bu ta odja, bu ta xinti várius enerjia. Bu intende? Ami dja N tive ki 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 lida ku kel-la, bu intende? Ku várius energias ki sa ta pasaba la déntu pamodi kuzê? Bu ka pode nega, bu pasa na kadia, bu intende? Nton, bu kadia, kadia ten frekuénsia, ten frekuénsia di kadia i asvês nos nu meste sabe asvês modi ki nu ta bai, modi ki nu ta entra, kuzê? Bu ten ki sta preparadu pa kel-la, pa bu sabe pa un trabadju bu sta produzi rapaz di kadia. Si N bai na kel kuza na é rapaz di kadia, é rapaz ki kometi krimi ki di kela. Bu ta bai na kel kuza superfisial, ok, si só grava múzika ki di kela, bu ka bai intendi kuza. Ma objetivu la foi otu, bu intendi? Mesmu kantu ki nu bai la i kantu N aseita kel trabadju foi pamodi propózitu i pamodi objetivu era diferenti, bu intendi? Ki era pasa mensajen. I mésmu ta konsigia kaptaba sértu sinseridadi na na kuzê ki maioria di es ta falaba, bu ta intende? I bu ta konsigi odja odja kel transformason. I i gósi ten kel Voz di Mágua ki gósi ya tevi kel múzika ki sai ki viraliza, ten kel otu ki sai Skidjoy, ki sa ta kuza tanbê. Sen sa ta txeu vídius di sel. Ten várius, ten otus rapaz tanbê. Ma ku ta é klaru ma é rapaz ki ya dja staba ku algun alinhamentu, algun kuza dja muda a partir di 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 múzika pamodi kuzê. Bu ten ma di maior kuzê ki más rapaz ta alimentaba li dentu éra múzika. Você entende? Yeah. Ses refúgio mesmo na na kualker kuza, na ses momentu, ora ki es sta em baxu i tal, oras ki es meste expresa, sempre es ta uza múzika. Kel-la é Então, orason. É un orason, ya. Ya, múzika ta Ya, traze-u é un kel orason. lenbransa di ténpu, yo. Nton, kel-la foi un spiriénsia mésmu pamodi kuzê? Nos tudu, óra ki nu txigaba, nu ta, nos éra três, nu ta xintiba kes mésmu, Ya. kel mésmu kuza, sô ki kada un ta, ta lida ku el di manera diferenti. Você entende? Kada kuza diferenti. Má, nos tudu nu xintiba. Tive un dia nu bai, nu txiga stúdiu, entra stúdiu, má es sta kel klima si, kuzê. N kumesa fla pa rapaz, ami ma deta mo. N deta, bo ma imajina bo bu sta produzi, ma N produzi más di 20 múzika na un simana. É txeu. Tive dia di N entra propi dentu di realidadi, man. N entra la dentu. Yeah, no. N ba N sabe deta, di kadia. N ba deta, man. Fika si, ma bu ta xinti ki mon ku pé prende, fika si prezu. Yeah. Poxa, man. Ma prende si, mo ka ta mexe, mo intxa, mo. Yeah. Mo intxa, bo fika ta xinti kel ar di prizon, você entende? Ma pessoas ki staba la dentu mesmo, ma, ma que era un prizon físico. Yeah. Dja, dja aconteceu algum tipo di prizon psicológico la dentu, você entende? Ah, bo, bo, bo físico é un manifestason di tudu Yeah, di, tu, visualizason. di tudu visualizason. Nton, Yeah. nton, dipôs kantu kuza, N fla rapaz, fla, ya, mi kel-la ki N xinti, man, N xinti ma mon intxa kili kel-la. Mo, mi tanbe N xinti mésmu kuza, mo. Mon intxa kili kel-la, ba suji ta mostra mon intxadu i kuza. N fla, es ka ta kridita, ma. Ta da ma ka ta kridita na enerjia, ma ka ta kridita na na frekuénsia, na kili kel-la. Ma si bu é artista, bu trabadja ku arti, bu sabe kel-la ma é un kuza ki Bu ka pode sukundi del pamodi bu ta ba sukundi del, bu ta txiga kaza bu ten ki da na grogu, ô bu ten ki djobe kuza pa txera, bu ten ki djobe algun kuza. Não, é kel ki dentu di indústria di múzika. I pur isu ki aves pesoas ta ta pensa ma ma artista mi é vagabundu. Yeah. Artista é ka vagabundu, artista é pesoas ki sa ta tenta transmiti algun realidadi pa kel sosiedadi, é pesoas ki sa ta ki sa ta kria, bu sa intende? Pamodi Yeah. mundu é fetu di arti. E sima sa fla, Deus el é kriador, bu sa intende? Pamodi Yeah. el é kriador. Si Deus é kriador, então el é artista. Bu sa intende? Yes. Nton, si no nu sa ta manifesta na tudu kel ki nu ten ki faze, ten ki ser através di arti. Nton, bu Yeah. ka pode fla ma arti, ma ken ki é artista ma é dodu. Algen ki é artista é dodu. Uhum. É klaru ki pesoas ten ses limitason, sin. Bu sa? Yeah. Na ses persepson, ok, ya, es sta na se prosesu tanbe di diskubri se kabesa. Bu ten ki aseita kila. Ma bu ka pode ignora kuze ki es sta nel i, i kuze ki ta ba. ki ta ba karega spiritualmenti dipos ora ki sa ta izerse kel funson. Bu ntende? Pamo ora ku sa sta na palku bu expõe. Bu ntende? Djo djo bai bu sta la djo expõe pa bu ntende? Djo expõe pa públiku. Bu sa ta ba expõe, ma bu sa ta expõe kuzê? Bu ntende? Bu sa ta expõe kuzê? Bu sa ta expõe algun algun kuza, ou bu sa ta expõe paranoia, bu ntende? Bu sa ta expõe e kuzas ki ka ten nada a ver ku elevason, ku kresimentu, ou bu sa ta expõe kuzas ki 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 sa ta provoka bon riason, bu ntende? Na pesoas. A nos tudu é kel ki N ta fla ma nos tudu é kel artista ki pamo kel parti undi bu ta tra kel divinu ki ta fla ma metaforikamenti ma Deus skulpi omi e dizenhal bu se nton nos tudu na konta un stória bu sa ta dizenha un realidadi un filmi ku sa dizenha na kabesa di un algen nton si Ryan Coogler el é artista nton ami na konta un stória é kel mesmu kuza bu se pamo mi audiovizualmenti N pou N dizenhou kel stória kel stória na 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 bu kabesa bu sa ntende pamo mesmu ku odja kel kiston ki sa fla ki nos papia li sin di di kadia ora ku ben odja i la bu tinha bu ten é un spasu undi ki mo ki N ta fla la era un palku nton mi tanbe N pasa un monti ora N pasa txeu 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 ora la dentu na kel na kel kiston li di di bu leba kel spiritualidadi i bu tra spiritualidadi la bu ta odja omis fenomenal fenomenal la dentu la pesoas Oi Nuno kel kuza kel dizenhu ki sta la prindadu la bu sa ta odja-l kel asa kel kel un la ki sta la ok ok di Haile Selassie la kel é Nuno ki faze-l el ta odja el ta odja so ku un odju man si bu panha kel dizenhu la bu ten reflexu bu ten bu traze-l bu fla sin para é un algen ki ta sta dentu di un sela kel teknika la é ka teknika simplis na dizenhu i dipôs ku un odju brother ku un odju ya ku un odju mas ku un odju ki ka ta odja dretu ki faze-l bu sta ta intende nton é kuzê go i através di kel parti ku ta fla di di pamodi kel dizenhu la é un trabadju di bu se é kuzê ki el krê kumunika-m la Ola si si bu sta ta odja pur izénplu Haile Selassie keli kela kela ma imajina é un livru ki sta la é un dizenhu pamodi el kantu el sta dizenhaba kela é un monti di sentimentu ki sta déntu del é un monti kuza ki el krê fla-m la Bu sa ta ntende ki Daniel através di un dizenhu bra. Bu sa ta persebe? Nton é kel parti la ki N ta fla, mó ki nu ta skulpi na ómi, bu sa txeka, é kel ruspetu ki el krê mostra-m. Bu sa ta ntende? Kel ruspetu a nos stória, a kel konhisimentu ki el krê mostra-m ma el konxe. Nton, inda ontonti N sta, pur akazu, sta madrugada, sa ta obiba la un live di kóberdianus na TikTok, es ta papia kistons di konsiensia ka simé. Nton kuzê ki kontise? Entra un brother, entra mi go na voz ka ka sa konxe-l nen nada, e fla mi e sta ta obiba pur akazu mi obi kel voz kel kel di meu, e fla mi obi kel voz mi faze kiston mi ten ki entraba, mi ten ki entraba ke pa e pode fala ku mi, N fla-l ya ya pode fala, nton e fla-m manera ki el fika ta spresa-m kel kuza ki N kaba di fla-l, má mi el ka ta lenbra del nen nada. Má el é un di kes ki staba la na kadia ki el ta spresa modi, mano, el fika ta fla-l monti bês, mo, modi ki se vida, mano, kes palavras ki ki mi N sa ta papiaba. É la ku ta odja, é la kadia ki ki algen ta ba odja tudu kuza, mo. Rapa, el li, pesoas ki ta ba kadia altamenti, el li, kabesa, si ten kuza pa prende ku algen, prende ku algen ki dja ba kadia. Não, ma mesmu kel parti ki N ta fla-u, susiedadi li é kel indústria di múzika, é kel múzika li da área artifisial, ma ka dia é kel artista, kel mad scientist. Natural man. Yeah, oh la. La ka ten, ka ten. La dja, la dja, dja bu ntende modi? La kenha ku sa inpresiona? Nhos tudu sta la. La, kel kuza N sa fla, era múzikas fetu ku sinseridadi, bu sa intende? Múzikas ki ta ben ku integridadi, bu ta xinti. I si fosi, pur izénplu, ô modi ki bu sa ba, rapaz ta ba pui ses letra pa intelijensia artifisial kanta. Yeah. Bu ta intende? Mésmu ses stória, man. Sa fla, ses stória, modi ki intelijensia artifisial sa ta ba pasa tudu kes informason la? Ami un kuza más ki N ta flaba es sénpri, ki N atxaba. inkrivel na kadia é kuzê? É kel stória di amor dentu kadia. Ya, kel parti ki ta ki é kel sinseridadi, dja ki nu sta papia di kel intenson di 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 múzika, nton, pô la na kadia, bo un ómi ka pode toka un mudjer. Má ten otus des ki ta dizenvolve relasionamentu, nton. Mo. Ya, es ta, ten, lenbra ten mudjer, ten ómis la, sô ki es ka pode txiga na Má, má kunpanheru. kes ta, má kes ta. No, é kel-li ki N sta fla-u. Kel-li ki é disiplina, brother. Yeah. Pamodi la bu ta bai na bu stadu natural di ser un ómi spiritual. Yeah, Pamodi pamodi la ka dja ten, yeah, ka ten bu. toki, brother. La ka ten sfrega-sfrega, nau. La é kel parti undi ku ten ki mó ku ta konsigi kumunika bu midjoris intenson pa ku kel algen sen perversidadi, brother. Yeah, sen, yeah, sen La bu ta perversidadi. bai na kel stadu natural kantu kel primeru algen ku gostaba del. Kel Ah, man, kes primeru. múzika di amor, man. Ten uns múzika li ki rapaz ta kanta pa ses mudjer, man. No, Kel-li, ma kel-li kes maior diklarason ku ten pa Pur mudjer. isu ki N Ah, fla-u, pamó man. nos ki sta fora i txiga pega txukidedu, e ka ten mutu, Yeah, memu yeah, ku ba skribi, Bu ka ta konsigi puxa grandes letras di la, ma ora ku sta prezu, é kel kuza ki, ué, realidadi as ves bu ta pensa ma é duru, ma kel dureza ta traze un un realeza ku nobreza na na intenson, Yeah. ke ta ben di un forma, pur isu ki é kel kuza ki ó ki algen ben obi kes múzika ta uou, ma é pamodi, brother, es ta expresa un dor através di letra, yo, ke kel Yeah. kuza, yo. Mo ki kel, imajina, Betu fla kuzas di korason sa mexe Mexe ku ku mi, é mi, ka é, filisidadi, é é ka ka tristeza, tristeza. é un lus. Yeah. Bu sa ntende? Bu ta pensa, bu ta fla, yo, na kadia kel kuza li é anplifikadu más di 10 bês, brother. Yeah. Mo ku ta ben fla un, se é, é kel ki Betu fla la más vês 10, yo. Imajina letra ki ta sai di kel sufrimentu la, ki é kel parti, kel mudjer, bu sa ben odja-l, talvês na un mês duranti dos sugundu yo ok ta pasa pa el pasa di un banda pa kel otu So pa odja si ya pamodi so siparadu ten ya no bu ka bo ya di lonji bu sabe ma kel mudjer dos sugundu ta pasa bu frenti bo bu ten ki pripara duranti tudu kel tenpu pa apruveta masimu na dos ya sugundu Kuzê ku sa konsigi transmiti pa kel mudjer, brother? É tudu kel ki bu tene na nada ku ka tene. Nton, é kel-li ki N fla, ki N fla brothers ma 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 ó ku bai kadia, pa nos ki sta prezu li fora, si ki N ta fla abes. Aha. Pamodi N ta fla-s, ó Yeah. ki ó ki nha ba entra kadia, N ta fla rapaz, ma é mi ki sta sai di nha kadia pa N ba Pa entra, prekáriu. yeah, pa, yeah, pa ba otu. Sin, é sima es, ó ke sa sai di la, es ta odja ma es sa ta ben na Yeah, liberdadi. na liberdadi, Ami yeah. N ta odja ma N sa sai di kadia, ma N sa liberdadi djuntu ku es. Nton es ta fika ta ri. Ki N fla, Yeah. Yo, a sériu, pamó li N sa ta konsigi papia ku nhos, pamó mi la N sta prézu, la N ta xinti Yeah. izuladu, la N ta sta na segredu. Es fla, No, modi? N fla, Sin, mi la N ta sta na segredu, ma mi gentis ka ta odja-m, mi ka ta sta djuntu ku. Nton Yeah. la N sta na segredu maior parti di ténpu, bu N ta sta segregadu. Nton li djuntu ku nhos, Ami N sa xinti, ah, spera si. Ami N sa xinti realmenti tudu kuza ki nhos sa xinti. Bu sa txeka. Nton, ma nha liberdadi é li. Ma N tene uns, uns, e kantu ténpu dja nu ten, Tony? Un hora e 30. Ah, ok. Nu pode da más un Ok. 30, ma ki é, é uns, é ka pergunta, é termus pa responde na 3 sugundu. Ki é un Kel-li ki ta, kel-li ki N ta fla, é mau ki ta fla intenson, pode pesoas el, pô, normalmenti nu ta, é monti palavra pa nu spresa un kuza. Másimu 3 sugundu pa responde-l, dja el ka ten ki responde, pode responde-l ku un palavra, Un palavra. talvês, ô un frazi sinplis i diretu, má e ten ki ser kel kuza di kadia li ki N sta fla-u, ten 2 sugundu pa oia kel mudjer, kuza ku sa fla-l, bu ka sa fla-l uma frazi, má é 2 sugundu, brother. Yeah. Nton, é kel parti li ki ta, un palavra pa responde-l. Pam. Intenson é verdadi. Pa andau el na nkarau. E kela, e ten ki ben ku kela Yeah, propi, yeah. kel lisensia la. Pa, pamodi la ku ta panha kel lisensia di kuza. Ma algen, pur izénplu, óki nu dadu monti ténpu pa nu spresa, nu ta skodje, skodje. Skodje, Ma kel-li bu ten ki panha kel más midjór Yeah. pa bu da-l. É kel ki é kel Bob fla modi? Fla, one good thing about music when it Yeah, hits you yeah. feel no pain, so hit me with music. Nton é kel-li, hit me, ki é kel, N ta faze kel izersísiu di vez en kuandu, óki N lenbra. N ten ki ta faze-l más txeu li ku bradas óki ben mésmu li. Nton ta N pode, yo sta prontu? N ta ben da-u kel un, é un palavra. Bo pode, ma bu ten dos sugundu másimu pa bu ben ku un palavra pa bu splika-l, ô nton, ka ka txeu kuza, bu sabe, dja ntende? Ok, nu pode bai? Ok. Nu bai. Deus. É universu. Ok. Mudjer. Vida. Vida. Ok. Amor. Verdadi. Inveja. Falta di identidadi. Ok. Relijion. Alquimia. Kel Ave silêncio. E ele usa para fica quieto. Falei, não, minha foi, silêncio, silêncio está para um monte de coisa, yo. Que logo dura, mas assim, está a pensar, tem olha diplomaticamente, mora que está bem expressar para que estrela. Não, mas você, ele liga tanto, então, deixa eu ver, coisas que me ser cumprir nós, sim, botou um monte de coisa, pode continuar. Não sabe. Música. Intenção. Ah, intenção. Artista. Mensageiro. Ah. África. Berço. Hum. Filho. Descendência. Yeah, logo, sangue. Sangue, sangue história, descendência. E continuidade, imortalidade, por ser. Morte. Transição. Transição. Ok. Yeah, basicamente é que lá. Que é que as palavras que bem na, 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 na básico de intenção para bom ao que não bem pensar é, é, é aquele que é questão que é Modi ki Bob Marley sta mortu se música ti na sta vivu? Yeah. Nton Bob Marley ka morre? Ma no nu ka ta, no nu ka ta morre, brother. Yeah, nu ka ta morre, mi, mi, pa mi morti é un kuza ki ka izisti. Simplesmenti, por exemplo, mi ten karu, mi ranja karu gosi di, N sa ta anda ku karu sen djobe manual, Yeah. torta direta, Você entende? Yes. Se si kuali kuali ki kela, ya, da undi ki da ki kela, bu sa ta gasta gasolina à toa, bu ka sa ta djobe motor, bu ka sa nada. Yeah. Karu ta ten un anu, si si txiga, dja da prublémas, ma prublémas ki ba ba ofisina, ba ba djobe, você entende? Bu ta atxa Yes. mesmu algen ku kel mesmu karu, 20 anu, 25 anu, 30 anu, kel mesmu karu, Ok. você entende? Trankuilu. Pamodi kuzê? Algen ki ta ruspeta manual, ta ruspeta El dja konxe kel karu. Anos, indivídus ki ka konxe, indivídus, nos é ser ki ka konxe nos korpu. Yeah. Entende? Nu ka ten un konhisimentu sobri nos korpu. Nu ten un konhisimentu artifisial, ki é kuza ki nu ta dadu si básiku, nu konxe ma, nu sabe ma kel-li é dedu, ma brasu, antribrasu, petu, ma bu ka sabe se real funsionamentu é modi. Ok. Nton, óra ki si É konplikadu pa bu dita ti ki ténpu ku ta vive, bu ntende? Pa sabe kel ki, sima gósi li nu ten média di vida, bu ntende? Ô mésmu bu fla si, ok, ami nha identidadi é baziadu na kel-li, bu ntende? Pamodi el é un mákina sinplismenti, é un, é un, é un objetu, é un feraménta, é sima baixu ô tekladu ô kualker otu instrumentu pode ser un feraménta, korpu é un feraménta tanbê. El é un feraménta ki ta sirbi Pa materializa. Agora, kuzê ku sta ta materializa através di korpu? Kel é otu kuza. Você entende? Yeah. El é, el é, el é un, el é, el é un forma ki nu ten di ser un portal i, i é un, é un spasu ki nu atxa ku nos korpu ki, ki, ki nu konsigi ten li pa nu dizenvolve i pa nu ko-kria i pa nu ser parti, kria, pa nu ser kriador. Você entende? Yeah. I pa nu vive di nos kriason. É kela ki é verdaderu sintidu di korpu. Pamodi si bo bu tene korpu bu ka sta kria nada. Pamodi bo bu sta ta vive di kriason di kel otu. Bu ntende? Ok. Bu ka sta ta kria bu própriu realidadi. Nton, bu ka pode difini bu korpu komu komu esensia di tudu. Bu ntende? Sima ki korpu gosta di korpu, pur izenplu, na múzika, korpu é tudu. Yeah. Bu ntende? Si bu ka ten múzika seksual Ô múzika ki ta fala di korpu, ô fala di, bu ntende? Mudjer asi, Mi ta fla mudjer sensual. Seksual, ya. É, Não, sensual ki N ta fla. Sensual, ya. Ya, dja kel seksu dja é, é, é kel extra, Kel, si nu ta ya, fla, ya, exsesu. kel exsesu, ya. Ya, kel-la dja é meio exsesu, N ta fla sensual, Sensual, ya. ta traze kel Sensualidadi, ya. Sensualidadi. Pa pô aseita kel kuza, pamodi gosi li stilu, si si mi N fla-u kel mensajen si é mi, bo ben fla-m mesmu mensajen ki artista ta, ma si ben kel artista bu ta ntende ta fla kel mesmu kuza, tudu algen ta, bu ntende, ta kuza ma é ka pamodi mi el ta fala midjór ô pamodi mi intenson di kuzê ki el sta fala, no, é pamodi Pamodi é kel kiston vizual. Nota muzikal, gosi nu sta, enkuantu nu sta papia, N fika ta ben númerus, fika ta ben perguntas. Nton N fika ta oia númerus txeu, nton N fla sin, bon, dexa-m pergunta-u sobri númeru. Ka ten, pur izénplu, mi N ten alguns númerus ki N ta gravita más pa el, alguns númerus si. Númeru, ki númeru ki bu ta identifika más ku el? N gosta di 5, N gosta di 8. Pamodi? Odja, kel-li é un kuza ki gósi li ki dja faze-m kel pergunta li ki dja N vizualiza kel kuza. Má é un kuza ki N ka tinha odjadu antis. Ti na nha manera di toka, N gosta di kes intervalu la. Você entende? Kintas i oitavas. Você entende? Pamodi, si bu ba djobe numerolojikamenti dentu di spiritualidadi, 5 ten se ten se elevason. I oitava ki é 8 ki é renasimentu, você entende? Ki é kel infinitu. Nton, kel oitu na múzika é mesmu kuza. É kes intervalu ku ten, se primera, segunda, tersera, kuartu. Óki ki N gosta, óki N ta inxina mininus múzika, si ki N ta inxina-s através di matimátika. Ah, N ka ta identifika ku N ka ta faze dó, ré, kili kela no. N ta É fa pur isu ki N el ta fla anba dó, N ta fla dó é kel tonalidadi, dó é kel é kel kanpu ki sta nel. Sim. Agora, nu N uza matimátika dentu del go, pa intendi kel intervalu li 5 el ku kuzê. 8. Ya, Yeah. 5 ku 8, bu intende? I é kes Yes. intervalu, si bu djobe kes linhas di baixu ki más más famoza, o reggae, bu intende? Yeah. Reggae ta uza txeu kinta, ten tersa tanbe, 3, númeru Yeah. 3, ki ki ta uzadu txeu, bu intende? Ok. Ma é kel-la N sa ta fla-u, tudu, até intervalus di nota, Sim. el é skodjedu ku intenson, bu intende? Yeah. Pesoas memu, munti algen ta fla, Nah, mi ka ta kurti reggae pamodi reggae é mutu sinplis. Abo toka baxu na reggae, tum, pu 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 pum, pum, pum. Ma bu fika na kel kuza la 4 minutu. É hipnótiku, yo. Hipnótiku. Algen go ka ta intende. Kel, Ma bu kel, sabe kuzê? É, é ta regula-u é kel-la ki ta bu stabiliza batimentu tudu, tudu kardíaku, kuza. man. Ele É ta pô, salinhadu, é é ta salinhadu. nina-u. E É é ta kel nina-u. mai na se fidju. É pur isu ki pa ser baixista é ka é ka basta bu konxi, ka basta bu studa baixu pa sabi nota no. É moda rapaz na rap, ten raperus, bu ten MCs. MCs, ya. Ya, bu ten ki bu ten ki bu ten ki tra kel son propi. É un kuza propi, son é un kuza ki ta ben di dentu. Reinu Primeru di bu ten seu. ki, ya, bu ten ki obi kel son pa bu Reinu di di seu, di Deus é di seu Ya, é i kel é konsistênsia di na dentu son. di bo. Kel Ya. konsistênsia, baixista ten ki ten kel konsistênsia. Ya. Bu precisa, bu ten ki sta firmeza na banda, bu ka pode sta li, bu intende? Bu sta li, ami si ami algen ta odja-m si nha personalidadi ta fla, nau brother el é mutu ketu ki ki ka bo ami é ketu, ami é ka bo ka ten falta, ma tene falta di energia, ami tudu tenpu asi ki N ta sta. Un bes bai, ya. Un bes bai, so ki mi Stabilizadu. N ka ta gasta energia asi, bu ta intende, atoa, pamodi N ta N fika ta nota kel reason la na mi, Yeah. pa múzika ta faze-u intende kel-la. Ami óki N sta produzi sértus tipu di múzika, el ta leva-m a sértus tipu di konportamentu. N ta xinti ti na manera si korpu ta kumesa ta aji diferenti. Ô si sta ku sértus artista, bu konportamentu di un manera, si sta ku otus artista, bu konportamentu di un manera. Sô ki gósi ku kuzê? Bu ten ki ben trabadja kel kuza pa bu intende, no, abo bu sta sai di bu realidadi. Ka signifika tanbê ma mi N ka pode sosializa, ma N ka pode sta na meiu pesoal. Bu ten ki sai mó ku ta sta, bu ten ki sabe ki kuantidadi di enerjia ku ta da, bu sta intende? Bom, ka pode entra na realidade, mas É, mi porno, gosta é pornografia. Sim. Sima ki N ta fla rapaz, tudu kuza é un pornografia. Mi gosta di sina vontadi pa N badja, pa N badja, bu ntende? Si bu gosta di poi un son ki entra na mi, N ta badja, ma N ta badja ma ku enerjia di ba, ba manxi, ba noti, bu ntende? Ma tanbe ka signifika ma bu sa ta Mo sta Frenti li, di algen ya, ou? ya. No, po, Só foi frenti di algen ou bo só? Na, mi mesmu, si sta frenti di algen, ki kuza entra-m. Ami frenti di Mo. algen, parse-m ku ta pô-m pistola, N ka ta bai. Ka ta bai? Frenti Na, mi si N ka ta kuza, konsigi. mi si, ami, si ten kuzas ki sta permanenti, sta fa, ami ora ki, ora ki sta na palku, ma ta ten momentus ki ta transende. Ah, no, bo sta la tudu ora. No, bu ta transende propi, kel kuza ta panha-u. Mi ten solos ki N ta faze si, si ntende? Solos ku bu ta faze si, man. Ku ta. Declara me viagem, ya, me. Pô, ora ki N ta studa skala, kes, kes dizenhu la ka ta pasa-m. Yeah. É ora ki N fitxa odju na kabesa ki N, ma ki N entra den kel kuza, pá, lei ki ta ben. Ta ben Ok. tudu kel kuza ta flui ku naturalidadi i ta ben kel dizenhu. Você entende? É Yeah, diferenti mi di também ora ki si bu ki sta N ta toka odja-l. di, di, di kabesa. É ki nsa fla, ten dos tipu, ten tokador, ten múziku. Não, Ten mas algen. mi N ta, mi N ta ntende-l pamodi mi, mi também ka ten. Mora Michael Jackson, Michael Jackson el, el é ka ten konhisimentu di Di teóriku di teoria, ya, di múzika. múzika, ma ten, el ten kel Nunka é konhisimentu ka, yeah, el intenson, ten kel tudu. El ta fla, rapaz, spasu kuzê ki pa toka? spiritual. Não, é, é mesmu kuza, mi também ta, é kel parti, mi ka konxe kuzê ki é dó Ya, na, ya. skese, mi kela, Não, N bo ka ten ta monti ntendeu kantores, el. pur izénplu, i abo i, i Grace Évora. Yeah, Grace Évora, el é múziku, pur izénplu. El é yeah. kantor, é múziku, el é konxe múzika. El ta konsigi fla, ok, i N kre baixu asi, N kre pianu asi, N kre kila, pamodi el, el dja sabe kuzê ki el kre, el sabe spasu di tudu instrumentu. Yeah, El ka konxe spasu, pamodi baixu ten se spasu na banda, yeah. tekladu ten di sel, ten se funson, gitara ten di sel, bateria ten di sel. Nton, abo komu múziku bu ten ki sabe kal ki é bu intenson i modi ku sa ta ba match ku kes otus elementus di banda. Bu sa intende modi ku sa ta ba kumunika pamodi bu mem pode ter ser ki ok, so sa ta falta un kuza la. Yeah. Eu xinti ma sa ta falta un kuza la bo komu baixista. Su ka ten komu bu da-l, bu ten ki djobe otu djenhu. Abo si bu é múziku propi na verdadi, jazz é si ki surji. Yeah. E múzika jazz tanbe tivi tivi txeu txeu se Kel inpaktu. Não, impaktu na inísiu ka tivi ka tivi inpaktu pa sertus pesoas sin, Yeah. ma ka tivi Não, pa kel múzikus audiénsia propi. audiénsia en termus di mídia, en termus di di Não, black sosiedadi. music nunka ka ta ten Nunka tivi. originalmenti kela. É, é moda Nton, reggae ka tinha, nen rap ka tinha. yeah. Nton jazz é kela ki ta traze. El ta traze, ora pasa tocou jazz, man. Dipôs go bu ten para go bu ba pui kel kuza go na matimátika, bu ba intende kuze ki es faze. Mas bu sabe kuzê ki signifika jazz? Jazz? Yeah. Fla la, dja N obi uns Onti, onti, splikason não, li onti sta kuza flaba la. es naquele coisa de, de TikTok em se falava que aquele brother. Então, e se falava jazz é black, yeah. Yeah. Ki signifika jazz? Yeah, jazz Black. é black, yeah. Dja bu odja. Jazz é, é, é carbon. Ele é carbon. Jazz é, é, é carbon. Você. Ele é blackness, yeah. É aquele parte. Tem blues, tem Yeah, bu ten jazz. jazz. Yeah, blues é, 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 é um, um, um transição para black, yeah. Você entende? Onde depois que tem alguém que está na América se fechou blue black, yeah. Ok, o é preto, Preto. preto. Yeah. Ok, o é double black, esse foi blue black, yeah. Então é, é que à toa que esses estilos ali têm cor. Yeah. Toma que esse cor carrega tudo uma intenção. Não, eu gosto de Você Just Tomar, entende? gosto de Just Tomar para mim, eu sou mas que tem muito de fugir dele. Yeah. Para mim, de jazz, ele é altamente avançado em Sei que ele é termos que é o nome de de Amilcar, não? Eu vou, yeah, yeah. Yeah, E- Jassy e- é de e jazz. Jassy, yeah, de jazz. Yeah, Jassy é jazz, yo. Eu- É, é, é Abel o Negro. Eu vou. Ele quer dizer, não, é Abel Jassy. Jassy, é Abel o Negro. Yeah. De jazz. Então, Amilcar, é aquele parte, ele é a mesma coisa que também hoje. É knowledge, é knowledge que você é knowledge, tudo man. as coisas É ali. knowledge, Então, é knowledge, matemática. Amilcar lembra, era, ele é poeta, músico também. Yeah. Então, ele trazia jazz. Então, tinha alguém que falou, eu, Mário, que Amilcar consiga e unifica. Yeah, ele Ele usa tá aquela fala de matemática cultura, de ele tá som. fala, não, ele tá fala de cultura, já já ele é na unidade e luta. Não, Tudo que é as- aquele que ele essa- tá, ele tá é aquele fala que ele de, explicou. Ele, de ele tinha cultura uma como percepção holística. Yeah. Ele sabia que ele era cozer. Ele que ia transcender, ia transcender aquele, aquele, aquele fase de, de, de simplesmente hoje a coisa. Ele, ele usa, Então, cozer que usa como ferramenta, objetivo de, de fazer o que faz. E se a minha escolha de tocar baixo, yeah. para passa, coisa que me se passa. Você Yeah. entende? Essa foi arte, ele tá, ele atua em diferentes campos. Só que o problema só é que você está fazendo automação. Você Yeah. entende? Você está reproduz automação e você está reproduz ciência nessa forma mais pura, nesse estado mais artístico, mais Yeah. natural. Então aquela jazz, jazz da basura, por exemplo, música clássica. Música clássica, ele, ele é mais, é muito mais simples, já fosse assim, um Yeah. em termos de informação e em termos de, de contexto, você entende? Em termos de subdivisão rítmico, tudo é muito mais, mais eu vou conseguir entender cerebralmente, yeah. Vou conseguir fazer. O Mas Beethoven. jazz, jazz, ele te exige para além de cérebro, Yeah. né? Para além de cérebro que tem que ter para aquelas informações que tá na jazz, a música clássica, mano, é, é um canja para morrer. Jazz, pur izénplu, jazz ka ten un kanpu di nota. Yeah. Ten rapaz ta toka, ka ten un kanpu pa fla si, ok, rapaz ta toka na dó. Normalmenti, bo li na Cabo Verde, sa toka na dó, maioria di pesoa gosta. Ten múzikus li na Cabo Verde ta toka outside, ki es studa, ki, ya, ta faze tudu kes skala, tudu kes kuza la. Ma, pur izénplu, na múzikas tradisional, bu ten kel, kes notas, ki é notas pa kel realidadi. Bu ten klaru, bu ta intende klaru ma kel objetivu ma é pa sertus pesoas ki ten sertus entendimentu intende kel realidadi. N'é ka pamodi mesmu kuza mariadu, mesmu kuza ki pode. No, é kel mensajen la. Jazz no, jazz é ten un mensajen sen filtru, man. É un kuza ki ta entrou, ta entrou pamodi jazz é ta ben di kel autentisidadi tanbe. Ma bu bu ntende kel kel jazz en si pamodi ki ta txomadu ki N fla ma é karbon? Ya, di El karbon. ta aji ku nos Pamodi é ki nsa isensia fla-u, bo negru, karbóniku ya, i negru ó ku áudio rapaz na improvizason. Bu ta intende ma rapaz, ya man, rapaz sa ta konta stória man. Jazz, jazz na verdadi el é, si bu para pa obi di inísiu a fin bu ta intende ma é un stória, ma é ka un stória ki ta ruspeta bu sta na kel kanpu li, bu sta fika li, no. É un kuza ki é fora di Ma kel regra, fora spiritualidadi afrikanu, el Ya, ka ta el é fora kebe, regra. é kel kel spiritualidadi di matriz afrikanu, Ya. através di son, el é ka ta ben regulariza através di, el bu ka ta kontrola-l na kel tenpu di kel kanpu Ten kel opreson, eurosentriku e yo. ten kel spreson ki es ta uza ki é outside. Yeah. Yeah, bu ta faze un nota, sta fla, bu sta outside. Outside Rebelde. pamodi kuzê? Yeah. Rebel. Yeah, bu sta fora di kel kanpu armóniku. Yeah, Bu re, ka sta, eh, rebel. bu ka sta ta, pur izénplu, ami N ka sta ba na kizomba pamodi fika ta sobra skala di jazz, kel skala, Yeah. bu ntende? Bu sta toka na dó, no mínimu bu ten alguns kanpu si ku pode bai si, ok, empréstimus, ki ta fladu empréstimu modal. Sa ta buska sonoridadi na un kanpu, ma é di realidadi, bu ta ntende ma é realidadis diferenti. Yeah. Bu ta ntende? Agora, fla modi ku ki rapaz, ah, na kel tempu, modi ki es konsigi panha notas, ta panha notas, ta fazi notas ki bu ta fla ki li ka ten nada a ver, ma é fora di kanpu armóniku, é fora di kel realidadi, bu ta fazi Yeah. kes notas ten sintidu dentu kel kanpu, man. Não, mas Entende? pamodi na Ejitu ta papia na manera ki konstruídu pirámidi ten txeu a ver ku manera ki es uza son Yeah. pa labanta pedras, es uza son pa regula i midi, I mi, yeah, yeah. es uza son. Mesmu pirámidi e ten un puder akústiku ó ku sta la dentu. Ti inda oji bu ta imiti sertus tipus di son, e ta ten un reperkuson ki e ta muda-u, e ta altera-u bu stadu di Bu stadu di spiritu. spiritu, yeah. Inda oji, ó, dipôs di 4, 5, 10 mil anu inda, e ten kel rezonánsia la. Pur isu ki é kiston ki nu ta fla, yo, nos nu ka ten mínimu ideia Di kuzê ki kuzê nu ki é foi. múzika, yeah, Yeah, di kuzê ki nu múzika, foi. kel kuza I di kel kuza jazz. la, i mesmu ku ben djobe múzika klásika, su ben djobe ku stória, bu ta intende, ya, ma, ma, ma rapaz sonha algun kuza la. Pamodi mesmu Yeah. kel sena di teoria muzikal, bu ta intende, teoria muzikal, su ben djobe dretu, su fala di múzika, di matimátika, di son, su ben djobe kes primórdius propi di umanidadi, undi ki múzika ben. Abo kel é un kuza nítidu ki algen ka meste bai pa livru pa ba djobe. Yeah. Abo kel é kuza ki tudu algen sabe. Abo tudu algen sabe ma pretu na múzika, ma ten un kuza diferenti ki branku ka ten, ten otu ginga, ten otu balansu. Yeah. Bu intende? Pô é un kuza más natural. Pamodi múzika é stória, bo sta konta stória. Bo na sosiedadi afrikanu, kes múzikus ki ten kes konhesimentus, ki ta toka korá, toka kes kuza, é tudu griôs di sosiedadi. Era pesoas ki era pesoas altamenti konsideradu a nível spiritual, era kel intermediáriu, sima médiu. Yeah. Bu si? Era kes médiu ki ta ki às vezes era es ki ta disidiba, nem ka kiston di disidi, ta skodjeba ken ki sa ta governaba, ta skodjeba reis. Yeah. Ta da komison ku kes griôs, kes artista, kes múziku. Yeah. Kel é kes E kel verdaderu ta fladu na Ejitu tanbê, múzikus. ma Yeah. múzika era era extremamenti lebadu num tom más a sério, bu ta intende? Ka sima gósi ki Não, múzika biblicamente próprio, dentro de, de mesmo Alcorão, botou a maneira que te expressa questão de som, matematicamente. Yeah, Ainda ontem não soube a matematicamente. vez de aquela arca de aliança. Yeah. Aquela arca de aliança que essa fala dele na Bíblia, também tiba Yeah. energia através de Energia, yeah. som. Que Através, fala, yeah. nós bem na da sete volta a muralha de Jericó, depois toca a trompeta, aquela muralha cai. Yeah. Aquela muralha cai mole. Foi emitido som na alta frequência. Yeah. E não só tá E fala da txeu na coisa na igreja, txon, mano, yo. que só tá fala na, na nosso hino nacional também, que não tem que, se não Mano. para aqui no Job. Em termos de identidade, se Cabo Verde na verdade é país ki identidade el é Europa e África, nton nos hino pelo menos letra tinha ki serba na kriolu pamodi kel arranjo é totalmente eurocêntrico, você entende? Arranjo é. Na tudu intenson di ser el é geral. Nton, É letra, yeah, é letra pelo menos propósito. tinha ki ser o letra ta serba na português, bu ta pua un funaná, un mola, un kuza asi ki ten más a ver ku kriolu. Ma é dona kel identidadi real ki é di kel No, povu li. ami ora ki ami ora ki N ta obi hinu nasional, man. Ami interesanti pamodi mi hinu ki nu trena, pamodi mi kel hinu ki N konxe, N dexa hinu, dipos N ba studa, N ben atxa otu hinu. Nton gosi so ki un anhos ta kanta hinu, N ta atxa-l stranhu. Stranhu, yeah. Pamodi mi, mi kel hinu li N ka konxe-l, pamodi mi ntende, mi N sai na 90, 91, kel hinu novu ben parse dipôs di 91. Nton kantu ben mi, óki nton rapaz ta kanta irmon, ta fla, eu, nhos da baraka, dipôs N ta lenbra, N ta fla, nau, kel hinu la, kel la ki é hinu gosi, óki un jugador ta kanta, N fla sin, interesanti men, su ben odja. Bu sa ntende? Seleson di Kau Verdi di un ténpu ku di gósi, es kanta dos inu diferenti, bu sa ta txeka i su panha kes, é mó ki kel kiston, bubista própi sabe inu di gósi? Como el é kantá sol, sol verde o mar, é própi bubista própi, nton ten ki bizi-l pa N odja si óki ta ta kantadu inu si es ta ta abri boka, el debe ta fika la ketu, yo, mi kel inu li N ka konxe-l, bu sa ntende? No, mi, ami própi ka ta panha-m, e ka ta entra-m, kel-la é un kuza N ka Ma bo é ten kel-li ku vergonha, atxa, N ka ten no? nada fla. É kel-li É kel-li ku ki N atxa? atxa, N atxa kel-li. Mon su atxa kel otu, kel otu E ka ta, e ka, e ka, e ka ta entra man. Ma palavras sta la. Yeah. Palavras. Por exemplo, un ta xinta, un ta, un ta obi parlamento, você. De vez em quando, e ka un kuza ki N ten, e kustumu ta fazel, você entende? Pamodi, yeah. Ma bu ta konsigi intende, yeah. E ora ku para ku odja kes pessoa, bu ta, nem bu ka ta fla, es é mau pessoa, você. Mas sima ki É intenson. Intenson i es sa ta ruspeta un diterminadu É un prugrama ki sta un prugrama dizenhadu, ki es sta brother. dizenhadu, ya. Es ka Yeah, sa ta es ka pode. es ta es ta bu ta é klaru es ta djobe-u propi, bu ta intende kel kuza. Es ta obi-u, es ta djobe-u, es ta ya, bu ta intende klaru, ya, ba brother, bu sabe kuzê ku sta luta ku el. Não, mas é, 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 é mesmo aquele parte, se for conforme toque, esse que é baixo. Então, essa se trabalha a partir de um toque que é e quem que se toca, quem que se tá faz aquelas notas, que te dita escalas, yo. Quem que escreve aquele, aquele pauta. Kel-la ki N sa ta fla-u di inu. Bo inu, pur izénplu, bo kes dizenhu armóniku di inu. Yeah. É ka dizenhu di múzika kabuverdianu men. Bu ta ntende? É ka dizenhu di ki nos kabuverdianu, múziku. Ó, pur izénplu, mo ku ta faze múzika kabuverdi? Ki múzika, ken ki faze múzika Inu? Inu nasional, ya. Ken ki, ken ki faze Bu ka kel sabe? aranju? Bo ka sabe ô? Não, mi ka sabe, N sa ta pergunta Não, é kel-li ki, é kel-li ki, é kel-li ki N sa fla, ó, ku ba investiga-l, bu ta ten resposta la, pô. Tudu ki resposta sta la. Não, e kel-li é bo pergunta bu tene. Pamodi dja bu tene resposta, bo ka bu fla-l, bu fla bu ta odja. Não, bu ta louco. Bu ta odja, nton, ó ku bai, bu ta odja kenha, bu ta odja klaridozus la. Pamodi é é é inus di klaridozus, brother. É é kel lójika di pô másimu pasivu pusível. Ya, másimu pasivu, ya. Ya, yeah, é kel parti la di kel diskursu di Martin Luther King. I have a dream. Yeah. Bu sta ntende? Kel parti di integrason. Kel aceitason di, di funaná. Integrason. Dizer, funaná ka ta aceitar, bom, funaná tem kel mensagem mais rural. Bom, funaná é kel bandeira antigo. Funaná é kel hino sol, sol, verde mar. Yeah, yeah. Kotxipó é kel parti li, sa ta traze kel realidadi di kel povu ki es ta txoma di primitivu. Yeah. Nton, é, é, é kel parti la ki es ta fla kes, kes ki ka konsigi evolui. Yeah, ma ka konsigi evolui, yeah, yeah, yeah. É músika di senzala, brother. Yeah, yeah, músika, yeah. Yeah, jazz, blues, é músika di senzala, el é ka, bu sa ntende? Gosi ki es sa ta ganha spasu pamodi dja prova ti undi ka podi, ti undi ka ten mas, me, me, me mas di ki kela. É sima batuku, abo ten pesoas na Cabo Verde ta discrimina, ta discriminaliza batuku, man. Batuku di kes maior jéneru ki nu ten. N sa fla en termus di dimenson, di sélula rítmiku, di informason. Sa ntende? Ma é pamodi go ke sa faze? Batuku ta da un kanpu, no, odja, batuku ta da un kanpu pa bo múziku bu trabadja di man, maneras ku kre, armonikamenti, bu ta sai, bu ta dizenvolve, bu ta entra na jazz, ma é fásil. Sa ntende? Batuku é un ritual, Natural, natural. Yeah, el é un ritual. El é un ritual di kandomblé, di santeria. El é un ritual di vudun, pur isu, nen ka so na un kanpu muzikal ki ta da-u kel, kel oportunidadi la. El é un porta, el ta abri-u portal. Na, na, na várius kampus, pa kes ki ta ntende-l. Oji en dia el é sô, má ki N pode fla-u, el é, el é, é sima Dogons, pur izénplu. Yeah, Dogons, Dogons ta, Dogons ten kes, ses dansa ki es ta faze. Bu ta bai, pur izénplu, xa N da-u un izénplu prátiku, bu ta bai na, na, na Amérika Latina, es ten uns konstruson ki es ta faze di pédra. Es ta dizenha uns pórta na pédra. El fizikamenti gósi, el é un pédra ki sta la. Bu ta odja un pórta dizenhadu, ma el ka ta pasa di un ladu pa kel otu. Má ten txeu ki ta fla ma na ses folklore, es ta fla ma é un portal ki bo ta pasaba la, bu ta entraba na un otu dimenson. Nton, batuki ta fazeba kel, el ta abriba portal. Dipôs kel kuza di batukadera sta ku pé na txon. Ya, el ta abri, el ta abriu portal undi ki bo bu ta ascendi, kel parti undi ki bu ta faze kel tranzison entri mortal ku imortal. Imortal, ya, ya, ya. Bu ta ntende? Bu ta alimenta di otu kanpu. Ya, oji en dia es ta faze-l so fizikamenti. Fizikamenti, ya. Es ta faze kes ritual so simuladu. So, so pa, pa bende di forma turistiku, bu ta ntende? Ya, é kel, é kel ki N sta fla, es konxe kel rudimentar di son, kal son ki é pa es faze, má es ka sabe kel kódigu. Bu sta ta ntende modi ki N sta fla-u? É tipu es konxe númeru, má es ka sabe kal ki é kódigu. Kódigu é 3, 5, 4. Bu sta ntende modi? Es ka konxe kal ki é kódigu, sô ki es sabe ma ten un kódigu, nton es ta trabadja ku es númeru, má es sta tudu dizorganizadu. Nton, é pur isu ki N sta fla-u ma é inda más ki sô bo muzikalmenti dja bu ntende-l. Dja ntende-l go na kel muzikalidadi di kel spiritualidadi da koiza ki kel na na igrejas pur izénplu na pretu merkanu ta fla ma es ta entra en tranzi ki es ta xinti kel holy go holy spirit ki ta kanba nes ki es ta kumesa ta papia línguas yo. É kel trindadi mésmu na na intervalus intervalus ta fala intervalus di na três pur izénplu três ten kel três ki ta konta un un dos três un dos 3, 1, 2, 3, yeah. Kuzê, É pi. se, yeah. Nton kuzê, bo bu ten ténpu di trás asin. Você entende? I mésmu bu ben djobe, déntu di kel konseitu más kuadradu, más euroséntriku i más. Ma é pi, Kuzê, é pi ki el bu é da li na 4. matimátika. Sin. Não, eu olha pi, el é 3.14. Sin. E pur isu es ta fla 3 pur 4. Pur isu ki é 3 pur Nton, 4. ma na matimátika el ta da-u pi, ki é kel Yeah, fórmula sin. báziku, Báziku. 3.14. Só ki gósi bo nu ten 4 pur 4 ki sta predomina. Kel é 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2. El é más kuadradu. Djo txega El kes é, kódigu. ba, el é un kaxa, el é un. Você entende? Si batukaderas. Pur isu ki gósi, ya, ya, ya. Djo ntende? Si batukaderas konsigi, brother, panha-l na kel kanpu li, sima ki bu difini di 3.14 gósi é 4. Ya, pamodi Panu Terra ten tudu kes kódigu, é tudu, é tudu kes Ah, ya, frekuénsia, dja é, entra é tudu notu kes kuza ki nen nu frekuénsia, ka. é tudu kes frekuénsia Kel-li dja ki é batukaderas. sinhora pa ben da un podcast, ya? Ya, é tudu. Luana pa ben. Odja, el, el, tudu, tudu kes, Kel-li tudu é kes dansa, tudu kes, sinhora pa ben pa pianu tudu li. kel son, você entende? É, é kel son ki ta, ki ta forma kes fórmulas Mo ku geométriku, sabe di Panu Terra? partíkulas ta, ta move. Kel-li é, kel-li é prinsípiu, man. Ah. Kel-li é prinsípiu di arti. Ah, ok. Pamodi múzika ku pintura, Sta ku ligadu. porque tudu sta ligadu, man. Yeah, É di, é di nu son, sabe. é di son, é di múzika ki, bu entende? É di son ki bu ta faze kes fórmula. Gósi bu ta bai na net, bu pode bai, bu djobe sperimentu sientífiku fetu através di frekuénsia. Yeah. Bu entende? I partíkulas. Bu ta la ta, bu ta pui frekuénsia, ta mostra, ta faze tudu kes fórmulas ki nu ten li na nos padron komu fórmulas tradisional. Yeah, Ki na Panu Terra, kes sientifikamenti, padron. yeah, sientifikamenti es ta entende-l, no, es ta splika-l na otu kanpu, bu entende? Yeah. Ma ki na múzika, si ben para ku entende, múzika, matimátika, jiometria, bu entende? Bu Yeah. ten modi ki tudu sta ligadu mésmu kel kuza di intenson. Ué, 4 por 4, se Yeah. intenson é pôr más kuadradu, más, más, e nos nos múzika gósi nu ten más é 4 por 4. Bu É entende? kel kuza 3 por 4, dja 3 por 4 dja el é, el é más, el é más subdivididu. Yeah. 6, ke 6 tanbê el é divididu en 2, 3. Ao kuadradu é modi? Sim. Pode difini el, é o ki ta fla kel ku fla ao kuadradu el é. Múzika ao kuadradu é múzika pop, múzika mer, e múzika ki É kel modi merkanu. ki fla besta ao kuadradu. Yeah, yeah. Ki nu ta fladu, nu ta fla kunpanheru. Era kel aí, just E, é, e, aquele e, esse tipo de, incrível. yeah, e, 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 e normalmente Chegava naquela, bu brother. ka, bu ka ta subdividi, bu ka ta, bu ka ta. Yeah. Bu ka ten, bu ka ten txeu undi bai, bu sa intende? Trindadi, ah. Ritmicamente, yeah, kel trindadi. Kel-la ki nu Tres. atxa na batuku, na, Kel na, tre na tres, ah. funaná, na funaná. Ah, funaná tanbe. Munta algen ta konta-l kuatu, ma o funaná é suben intende-l se subdivizon. Ma bu obi kuzê ki N fla gósi li, kel bu ten mésmu kes linguajen tanbê ti na intimidadi di ómi ku mudjer ki é un instrumentu. Abo nos, kel kuza ku ta fla tra tres. É, abo É na múzika di notas, idadi, na brother. notas bu ten seti notas, bu ten seti dia di simana, bu ten seti kor, bu ten tudu, tudu, tudu. Ó ku bai oitu, bu djobe primeru, Segunda, segunda pa tersera, você entende? Yeah. Pa, eu djobe ti txiga na sétima, na Yeah. oitava dja. Oitava é kuzê? Ele é kel mesmu som di kel primeru, mas só ki Yeah. un oitava é pode ser mais grave ou mais agudo. Quer Yeah. dizer, é mesmo, é mesmo É contexto. ta renova. Yeah, mas ta renova em outra Amplia, realidade, em yeah. outra Yeah, tu entra sonoridade. num outra dimensão. Em outra dimensão. Você Na, entende? na igreja adventista fa sete, se fa céu, aquele céu que Enoque olha. Yeah, é que Que sete. foi levar aquele sete céu. Yeah, tem, tem, tem tudo Que que usa ali. Yeah. Eu mogo eu sei tudo que essa informação ali. Yeah, mas aquele só, Escutando, yeah, música, música, ele é Escutando. intencional, intencional. Músicas de Yeah. igreja, músicas de igreja, ele é feito com intenção para pessoas entenderem aquela mensagem com intenção. É claro que, ué, chama que dia, a mim sabe ainda na hora de alguém de igreja, mamãe toca tumba, mamãe toca coisa. Não, esse que deixou, esse que deixou. Você falou, bra, ali, o sempre coisa de macumba, coisa feitiçaria, aquele aquela. Yeah, Como coisa, black ele é people. coisas que tá, ele tá, ele tá trazer o movimento, tá trazer o ginga. Não, tá mas na trazer o- igreja Nazarena você deixou. Não, Nazaré, Jesus é mais aberto. Nazarena, é mais Deus like. tocava na- com, com o pastor lá. É, a minha lei aqui não começa, por isso. Yeah, lá, lá, não, ele é, é mais aberto. Lá, essa, Não, lá é- Não, é tudo. Aquela coisa que me falou, lá que onde está sola, em pleno culto. Não, Miquel, yeah, tá sola. Tá sola, músicos, brother. músicos de Nazaré, tem muito mais Não, mas é liberdade. livre. É muito mais Lá livre. que um rapaz com cabelo de outro estilo. Sim. Rapaz, que que- ele, ele é que tinha aquela opressão de Yeah. dopa style que as coisas então aquela coisa foi revolucionária desde aquele tempo. Por isso que me fala, Yeah. brothers, me que é que tudo, man, necessariamente. Então tem espaços, pequenos espaços. É para morrer, que sempre tudo coisa também que ser tanto liberar sim, mas pelo menos lá tem essa seita que ele eles canta na nossa letra, Yeah, letra na yeah. nossa, Não, isso na tem nossa música língua. na crioula, sim. Aquele Sim, isso que no 80, na, na década de 80, man. Yeah. Até logo me era. Na década de Yeah, yeah. 80, não tá anda com ele, não tá xinta. E homem, aquele coisa tinha, pá, Não tá anda com ele. Ele Yeah. que é nome divindade. ele é Adonai. Yeah, yeah, yeah. Você entende aquela parte que é forte, sabe? Yeah. Aquele parte, aquele, o amor de Jesus é maravilhoso, porque tem bira naquele. E, e te acelera tempo próprio. Que, E outra Você coisa, entende? man, e outra coisa, e, e letras. Ah, você foi negócio de, de, de crioulo com português, letra, ele é identidade e ele te, te transmite Yeah. subdivisão. Vamos lá, cada letra. Me gosta ele não só toca com o Mercano. Mercano, Mercano tem um outro tempo, ele tem outra Yeah. maneira de ser dicção é diferente, maneira pop. yeah. Então tem que mudar a maneira de tocar. Vamos lá, você toca com o Mercano. Olha quem você toca com o brasileiro, é diferente. Vamos lá, mesmo português de Brasil é diferente. Yeah. Você entende? Para mora, mora letras tarou, é, é, é de acordo com letras que ninguém tem que bate espaço. Yeah. Você entende? Pô, você tá cantando ali assim. Eu fui para casa. Você entende? Mas assim foi na crioulo. Jambá caça. Yeah. Oh, jambá, jambá minha caça. Você entende? Yeah. É, é, subdivisão é diferente. Você entende? Yeah. Você, Intenção é outra. eu fui para casa. É crioulo. Congelado. Crioulo, yeah. E tem que quenta. Jambá casa. Quando tem que quenta. É, Tempo e outro ali. Até Yeah. tempo ali. É. Eu fui pra casa. É mais quadrado. É Não, crioulo, porque é é crioulo, diferente. É crioulo. Jan. É, é tempo. Jan. Tempo. Lhe diria. Eu É- fui. Jan. Yeah. Jan. Ba, Jan. Jan. Pra casa. Oi, Eu fui. Aham. Jan. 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 Duplica o ena- velocidade de, de luz. ó. Não, mas que ali é, é, é ciência, é por isso que não está falando africanidade, é que, tá- é que pode sucumbir essa luta contra ele, mas ele é que acaba no- e de, desaparece, é átomos mesmo. Mas não está concluindo nenhum. É que a maior aquela hora que, que as perguntas Ah. curto ali, mas é basicamente sobre algumas informações sobre tra alguns trabalhos que eu fazia. E depois eu também põe também toda a informação de Yeah, páginas yeah. de boa, que es, para quem é que se atua hoje, se quer contato ou fazer Yeah, mais yeah. perguntas Mas, yeah. ou ou sabe mais, ou sabe pessoas se são no estrangeiro que querem convidar para a toca ou mais, Yeah, yeah, yeah. contacta para mim. Aquele parte ali cima, normalmente não conheço que os artistas, não tem só que esse cantor. Que esse cantor. yeah. Grace, Que que Baker, ele outro, que yeah, ele ia cá saber, uma. Ken ki sta ta konpanha-s é sô ken ki sta mésmu déntu di asuntu ki ta konxe-s. Nton, abo, pur izénplu, di kes ki bu nómis ki bu toka djuntu ku el, ki dja bu toka ku el é kenha? Pa ken ki ka konxe-u, ki pode fla, kel-li, brother la bo é kenha? Mi nunka N ka N ka odjaba el. Ku ken ki dja bu kustuma toka, ki bu ta toka Bom, frekuentimenti? si mi for pa fla nómi é un pergunta difísil, pamodi N ten ki ben Da pensa na alguns ken, nómis, kes N nómis ten ki es ki konxe. pensa na ken ki N ka toka ku el, si kalhar ta fika más fásil. Ah, oh yeah, dja toka ku es tudu. Ah, ok, ok. Você entende? Mi dja dja Di ke, pergunta ok, ken xandu ki el di kel manera li. Kenha ki dja bu toka ku el ô ki bu ta toka ku el ki más, pur izénplu, si bu fladu si, é kes pergunta konplikadu pa ka ningen pa ka xatia. Si bu dadu 3 kantor kauverdianu, ómi, pa bu ba toka ku es, kenha ki bu ta bai? Ki dja bu toka ku el. Di kes ki N toka ku el. Ya, kes ki dja bu toka ku el ki bu fladu, pai, 3 ki bu ta fla si, kel-la N ta bai prumeru. Ok, kel nen ka prumeru, ki N ta, ki ta xinta más sábi, ki xinta más sábi, pa ningen ka grava. 3 é kenha? Man, ten, ten Grace, N gosta txeu di toka ku Grace pamodi, ya, bu ta intende ma kes múzika ma é, ma é diferenti, é un ténpu diferenti i é múzikas di amor, bu ta intende? I kes mensajen, mésmu ku ba djobe mensajen, létras. Ka ten violénsia. Ya, é ka un létra violéntu modi gosi, bu ta intende? I mésmu kes aranju, é un kuza, é kuza ki ben di konjuntu. Bu ta intende? Ora ki ben di konjuntu, e ten, e ten un profundidadi maior. El públiku di sel é modi? Abo Grace ten mutu más fan fora Cabo Verde ki na Cabo Verde, na, na Palop. Ba ku Grace Moçambique, ku Angola, kes kola, man, credo, Grace, la é moda Michael Jackson, man. Má lo ke ta kanta, por exemplo, na Gamboa, na kes lugar, ken ki ta fika más pa frenti? Se é públiku é mulher? Ómi ou mudjer? Mas é Pode ser múzika di love, mas é mudjer, mudjer? ómi, ómi tanbê ta sta txeu. Ómi? Ta sta, ta sta. Ah. Ma, mas é, é kes senhoras grandi, kes. Ah, ok. Entende? Di se idadi? Não, é kes idadi, ta sta jovem. Ele também Ah, ok. tem, ele tem um perfil jovem e tal, ele ta konsigi. Ele sta atualizadu, nton, ele ta konsigi renova. Yeah, ele ta konsigi toka na, na, por exemplo, ele ta toka di kes artista grandi ki ta toka na festival, ele é poku. Nton kel jerason li konsigi, e konsigi akonpanha? Não, ma ka konsigi akonpanha pamodi konsigi kapta, ten kes múzika ki ka konxedu, Lolita, kes, Ma stilu pa fla ma es intende mensajen, bu intende? Não, só fla Grace consigo acompanha kel gerason li, por exemplo, Não, el, pa kes jovens li fla si, ah, el nu ta obi-l, el é ka bedju, dja ntende? Enton el é consigo acompanha kel gerason li. N ka ta atxa ma jovens ten ten txeu kel kuza la ku el. Pamodi mesmu di di pa pa lives ki nu faze, Sempri nu da nu fazi bon konsertu, pesoas sempri ta sai ku bon speriensia. Es ta sabi kanta se musikas? Yeah, ta kanta. Jovens? Yeah, ma na Cabo Verde mas poku ki di ok. Ah, fora, ok, yeah, Fora Cabo Verde, si nu sta na Angola, kes kola, jovens, Ave Maria, Angola? Si. Ah, mi sa pensa fla cabo-verdianos na diaspora. Nau, cabo-verdianos, cabo-verdianos ka ta obi cabo-verdiano kuazi. Ah, ok, sa papia di angolanos, yeah. Grace, man, malta sta stilu Johnny, guitarrista. Sim. Rapaz, tudu ses fama, nem ka cabo-verdiano ki da, é fora, é africanos, Ok. e palopi di, di zofania. Cabo-verdiano ka ta valoriza música, infelizmente. Grace, kel otu é kenha? Uh, dja N toka ku Alberto também, foi bom. Alberto. Alberto Koenig, pamodi era um artista ki yeah, el, ta, ele é livre na palco, ele ta permitiu, yeah, ele ta permitiu, ele ta permitiu mostra bu, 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 você entende? Bu, Alberto tem bu aquele agora. identidade. Yeah, yeah. Ah, mas ele, Ele tem aquele coisa lá, yeah. é, aquele Natural. coisa lá agora, nem que só na, na música mesmo. É aquele coisa que me fala, mim, ué, mim um vez que um ele só, realmente, nha frenti, é un dia ki N bai la na Ministériu di Justisa, ki es staba na kel kuza di kel prujetu di ki es ta fazeba la, nton es ta speraba ka se kenha la na kel sala, nton mi entra pa trata asuntu na meiu di kadia, N odja-l primeru bes, nu papia dos sugundu si nton na sai. Má N fazeba un live ku el uns anus atras, nton mos kel live bu ta pensa algen ki dja dura ki dja konxe kunpanheru, nton kel kapasidadi ki parse-m ki el ten di Kalmou. Di kalmou, ya. Ya, pa sima kel la. Nton mi fika trankuilu dju N ta papia ku el, N fla, un algen ki stranhu, ma ben, tudu algen na live propi, kuza fika lebi men, temas, konversa, ta ri. Bon, tanbe nu ten kes memu kuazi identi bazi. Se kel bazi pa nu papia, se se pai ta sta na múzika, minha pai tanbe ta na múzika, é pesoas ku konhisimentu na sosiedadi. Nton nos tudu la nu fika kuazi ta kurti na monti di kes kuzas la pra ki ta fla, yo, bo mo ke sa, ó ke sa tratou komu kopu leti, mo ku ta fazi? Nton mi ku el nu ta fika ta ri, ta yo, ta da kes kuza. Ya, es ta pensa, ma é kela, Alberto é kel parti, pamodi el ku Grace diferensa di idadi. No, mi sa ta fla-u e diferenti pamodi Ah, é kel ki N ka ntende. N ka sabe fla-u tanbe e kes artistas di mesmu jéneru. Gosi N fla-u Grace ki é kel jéneru. É kel ki bu xinti más Si, Grace ki é dentu kel sena más más pop, más. Yeah, kel ki más bu. Alberto tanbe é artista pop, mas so kel pop más kontenporaniu. Ok, ma mi si for kel ki más bu, si bu dadu 3 po bai djo da 2, kel otu é kenha? Si bu dadu po skodje, fla yo bu ten 3 po bai, djo dan 2, kel otu terseru é kenha? Sen stilu, sen nada. Kel ki bu xinti más sabi, ô normal, ô más lebi djuntu ku el. Omi. Omi. Djo dan 2, kel otu terseru é kenha? Un pode da un, ten xis nomi, Não, é um que ficou. É um só, mais um. Kel ki. Ta pui na problema, rapaz. Não, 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 não. É ka di, é, não, lembra um pouco, é ka tem a ver ku, ku idade, nem stilo, nem mais bom ou ka mais bom. É ki talvez é lugar ki bu staba, ou mo ki bo bu staba bo, naquele momento, é por isso ki N sta flau, si bu dadu 3 ku fladu, é só 3 ki po ba toka ku el, gosi li. Djo dan 2, kel outro terceiro é kenha? Você escolhe. Kim Alves, Kim Alves. Kim Alves? Uh -huh. Ah. Kim Alves. Kim Alves para mim é um grande mestre, man. Yeah. Que não tem, é um patrimônio vivo que não tem para morrer. É alguém que estuda a cultura, man, valoriza a cultura. É alguém que tá vive cultura, tá fazer tudo. Buta, Aquela man, família própria, irmão. Ah? Essa ideia. Sim, man, aquele, aquele é um coisa, man, que tem entende mesmo, aquele conhecimento, aquela coisa de griot. Yeah. Próprio, bu ta xinta ku el, bu ta xinta ku el, bu ta se frekuénsia, se kuza si, bu ta klaru ma é algen ki ten ten algun ki ten kel otu ladu, você entende? Yeah. Para alén di múzika el ten kel otu ladu ki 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 ta konsigi faze-l komunika i transmiti, Ok. você entende? Kuma é algen tanbe ki studa kultura, el konxe kultura Kau Verdi, ningen pa fala di kultura Kau Verdi Yeah. mas ki el, você entende? Ok. Pesoas ki studa mesmu a sériu ki ki disidi leba kel stória i el é el é difensor di funaná di batuku pa el é Sonorizason di Santiagu di Badiu. Di Badiu. I dipôs eu ia repara bo, interesanti ki el siginti é di Fogu bo. Ya, siginti di Kel ki é Fogu. interesanti, mo mi ki rapaz fla, bo é Badiu, bo é Sanpadjuru. N fla, brada, nos é identidadi ki nos fala Ya, del, ya. ka ten a ver ku Sanpadjuru o Badiu. Yeah, mas tem muitos outros, tem Stê, tem. Não, está bom, como diga, não, esse que tá grava não, era. Não, mas como tem diga, muitos outros. é só para Mas, olhava que ele, você entende, não onde que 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 os nomes, para ser alguns nomes Yeah, que yeah. quem que se toja, já percebe, ok, já canto com ele, por isso que me fala. Não, não, se me falar para nomes, por exemplo, se, se é para fama, para famoso, já toca com artistas internacionais, Quem é que o famosos, canta? Quem que o toca com ele? Internacional. já toca com Dom Kikas, já toca Uhum. com eh, moça lá, eh, francês, francês não, né? De Guadeloupe. Eh, Que liga. Que liga. Que liga é caçável, Sadik, Sadik, Missy Ah. Sadik, Sadik. Ok. Tem, ah, tem, tem Dentro do muitos. Eu continente, tô- eu já- estou com ninguém de Aí no Nosso continente, continente. já toca com. eh, eh, Ainda falou. Eh, tem alguns nomes. Ineira Marta, tem. Eh, de Guiné também. Yeah. Tem. Eh, aquele outro, eh, Karina Gomes. Ok. Cabo Verde, artistas quase sempre tocam com tudo. Tudo. Eh, praticamente. Então lá tudo. Gamboa, Dynamo, Gamboa aqui está Jorge, lá, Dynamo também, que é lá eh, tudo. yeah, tudo. Dona Gamboa que sobe base é bom. Não, não, gosto gosta muito assim, como a banda às vezes Ok. te troca tchau. Artistas que tem costumo tocar com mais com mais frequência, Grace, pô, a mim começa logo te toca com com o Casolo School, começa a tocar com o Beto Dias, Ah, com o ok. Grace, você entende? Depois bate toca com os rapazes lá, depois bate chamar com os outros rapazes mais novos, eles batem Ok. já com aqueles mais grandes. Mas meu estilo não tive uns uns 4 anos para lá. Então tocava com outros artistas também. A gente Yeah. toca, já toca, já produz com, e, e álbuns de artistas assim, coisas também. Mas e artista que mais um qual foi Grace, para morrer. Estive Yeah. 4 anos. 4 anos toca com ele. Ah, mas Você está entende? fixo. Fixo o próprio, Ah, yeah, no está na tabaco, folha sim, salarial. yeah. Ah, ok. Então, então, yeah. Mas que os artistas assim de kizomba, de hip hop, é por isso que eu falo nome, a mim tá, tá um bloqueio, mano. Tá, Não, e tchau, me por isso que ainda Gata- é gata- foi três. yeah, yeah. Mulher, Mulher, senhoras, quem toca com ele? manas, yeah, não, três que bu Dadu Ah, ok, 3 ok, banda, ok. 3 pa bu ba toka ku el gosi li. Ken bu ta bai? Fatu. Fatu. Pamodi? É pamodi kuzas ki ten más a ver ku, ku, ku identidadi, e, es tipu di, di kuzas ki más sta dentu, Ok. kuzas ki dentu nha kanpu di piskiza, xa fla sin. Ah, ok. Se. Uhum. E Fatu, te, ken más? Mudjer, ma kel ora m dadu uns dos nomi. Ah, kel Não, autor artistas. Yeah. Yeah, e ten, ten, eh, mudjer ten Ineira Marta. Ok. Foi di Guiné tanbê. Yeah, ke kuzas más. N gosta di múzika Guiné, man, txeu. E na, bo na mudjer propi, yo da dos. Yeah. Yo puxa dos pa. Sta bon, sta bon. E, e diversifika. Agora kel terceru é ken? É un cabo-verdiano. Não, da ken ki bu xinti. Se el é di Kongo, é di Kongo. Bo, kel terceru é ken? Un cabo-verdiano. Não, é que tem que ser kel lá. E tres, mudjer. Kenha? Kel terceru é ken? Não, kel ia dar o cabuco, bro. Era um cabuco, Dura, sim. Era um cabuco. Era um cabuco mesmo. Di kes ki eu toka ku el? Ken ki ficou? Não. Kel é Que kel mas, parte. o problema é aquele aqui, Kel é mas. kel parte pa A kel melhor que eu falo música de mas. tan dun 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 gata pensa. Ora que eu falo aquele mas, que mas e coisa, às vezes é. Tres, Yeah, tres tem que, nome. yeah, yeah. Sima ki fala um número kel hora o tio puxa números eu. Então é aquele é a mesma coisa, é números. Você que tem tem números, é que é mais bom, não é mais nada. Só que Yeah. tem uma combinação de coisas que depois está puxa o mais. Gosto de Karina também. Karina Gomes. Ok. Para te transmitir certo. Certa Ok. mensagem nessa letra, quer dizer. Ok. E, e Ainda, quem? ainda valoriza mais a mensagem, cultura, identidade, você. Ok. Então, yeah. Melhor que projetos assim, mas é, pode ser pop, é pode ser é, Uhum. tem a ver com, com o continente e tal, mas mais importante é, é aquele que te comunica, se calhar, Ok. de aquela forma mais intrínseco. Tres ki nunka bu ka toka ku el, homi ki bu ta kre. Que Toca nunca com toca esse. com ele. Ya, ki bu ta kre. Na kualker parti di mundu, kualker Ah, époka, ok, qualquer época. bibu ou mortu, ou Mo, sima ki ta aquela- fladu, kualker un. Ya. Kenha? Jimi Hendrix? Ah, Bibo morto, oh, Bibo morto. Qualquer um! Aquela semana. Homi, homi, kualker un na kualker époka. Yo. Kel jogu li é fixe, yo. Pô ta da-l en kategoria, bo. Pô ta da na rap, na parte kel li el global, komu tempu sta pertadu, gondo el geral. 3, bibu ou mortu, homi na kualker spasu, tempu, ken bu ta kre toka ku el? Eu gostava de tocar com o Charlie Parker. Um. Homem jazz e Quem é Charlie mais? Parker. Pô, foi mal aquele minha brada, um brada que me falou, ele fala, Bob Marley, ele falou, pô, mano, fuma ganza. Eu falei, mano, não, me perguntou pra toque, moço. Ele falou, ah, ok, ok. Mas Bob Marley, eh, segundo. Yeah. É, é, Não, Bob nem pra Marley. cá para o bonde, Não, nem Bob Marley. contaminou um Não, do. mas eh, Bob- ainda chegava lá. Ok, primeiro, pra morte. Charlie Parker, ok. Yeah, Charlie Parker pra morte. Bob Marley, Ok, é é um contexto diferente, jazz, Yeah. musicalmente, matematicamente, você entende? Uhum. E em termos de informação, você consegue captar na frequência, pô, entende, pô, sair de que a realidade, pô, mas você ouvir minha música que te abriu a cabeça. Yeah, que te pôr mais, mais, manda bom, mais concentrado yeah. na realidade e de, de você tá capta a informação, você fica mais perto ao que soube as músicas. Ok. E Bob Marley, Bob Marley, ele te levou naquele lado humanitário, aquele lado, eh, yeah, Uhum. de entende, mas nós, todo mundo tem aquele, aquele outro lado cosmológico, você entende? E aquele Divino terceiro? dentro de nós. E terceiro, eh, Fela Kuti, Oh. você entende? Aquele, aquele que era mais difícil, né? Aquele, Yeah. aquele, mo, Fela Kuti, ainda gostava de tocar o jogo Yes. Fela Kuti, mano. aquele pergunta, aquele Para parte. morre, para morre, yeah, tem meio que as, meio que as figuras que que transcende, man, transcende, Yeah. transcende arte, se põe arte no tudo patamar. Cada quem teve sua importância nesse tempo, fazer o que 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 tive, que, que pode fazer naquele tempo. Se calhar para morrer Yeah. mensagem que isso até mistério naquele tempo, coisa mais. E que as que mais identifica comigo foi casar. Yes. Você, E mulher? mas mulher, Yeah, Artista que três não sabe. mulheres, igual, qualquer tempo, bibo, non bibu, na kualker país, na kualker ténpu. Ok, mudjer. Nina Simone. Não, kel Nina, é di Nina, meu, kel é di meu. Nina di bo. Dja N kontaminou ku más un. Kenha ku ta kreba? Dja ki kantoras di, di yeah. Cesária. Kenha más? Não, é mi N sa da nómi, pô lenbra. Ma yeah, N ta gostaba di toka txeu ku Cesária. Cesária? Yeah, Ok. Cesária N ta gostaba Pamodi? txeu. Pamodi, e, e, man, Cesária em si, kel forma ki el ten di kanta, di, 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 di komunika múzika, manera ki el ta obi múzika, bu, bu ta intende ma é, izistiba un sertu sinseridadi, un sertu stória, un vós ki ta transendeba fíziku, ou seja, dipôs kel banda ki tinha, kel background, kel, kes múziku ki es tinha ki ta aguentaba tudu kel kuza era, i ti inda é grandis múziku pa ser. Ki ora ku obi kel kuza, bu ta obi kel kuza modi ki é un barku ki sa ta bai si. Tudu es sa ta bai pa mesmu direson. Bu ta kara ma é, ya, ma era pesoas altamenti mesmu dentu di konseitu di kuzê ki é múzika, é kes figura másimu. Kuzê, pa mi, mi sa fla, o propi Kaku, rapaz li di nos, é ka otu kuza nau. É rapaz li propi. Sim. Cesária, kenha más? Más dos? Faxi? Ka ta bu pensa txeu não, kel kuza, kel númeru ten ki ser logu. Ya, N ka sa fla kes novu pamodi kes novu ki Kel ki ben na korason. Di kes novu entra ka kol kuazi tudu. Kel ki ben na korason, kualker tenpu, spasu, 3 mudjer, fika uma 2. Mudjer. Ya. Kualker país, kualker rasa, kel ki for, kenha? Japon ou na Xina ou na kenha? Madonna? Não, Madonna. Madonna não. É muito show demais. Ela é muito show. Like a virgin. O problema é que ela é, é, ah, Alicia Keys, por exemplo. Ah, Alicia, Alicia Keys, Keys, ok. por exemplo, é um artista que gosta de chorar para morrer. Ele é, é, tem um equilíbrio, ele tem aquele coisa explícito de, de, de sensualidade e tal, ele está a fazer arte. E tem, e tem, tem uma coisa, tem uma coisa. Terceiro. Que terceiro gosto é quem se falou. Que legal. Ah, Beyoncé. Beyoncé parece sempre muita afronta com o Badio, mas Ah, depois o problema, o problema é que esse, que esse, que esse gig lá para apanhar tem que ter que esse, que se usa lá de performance, de Não, base, tem que Badio, cintura, te que se usa afronta, lá. mas aquela A vez é um músico mais distinto de É, de toca, calça coisa tarraxa, mas depois da Yeah. espargate, Simão, abre espargate, mortal. Chama aquele Eu tenho que- terceiro. Mulher. Inspiração feminina, divine. Aquela Divine, mulher. yeah, Divine. E, Gardenia Ben Roche. pode ser Esperança, Esperança Spalding, Esperança, Esperança. Ah, bom, conheci Esperança, Esperança. Spalding. Yeah. É, aquele é, aquele é num soul, aquele é aquele estilo. Yeah, yeah. Se você interessado na playlist, eu estou contacto Elias lá, não te pôs essa informação, né, para dar umas dicas, talvez, se playlist, e não te termina, talvez, com aquela parte, ele assim, duas coisas que é, que música, se pode dar no três músicas que você tem estado, ou músico, ou álbum, ultimamente, se que mais você está Tá óbvio, tá consumindo. tá sucuta, Ah, gosta, assim, ele três. assim de andar a publicidade do mês. Yeah, três que você ouve. Homem, mulher, qualquer um, aquele três que mais você Eu está. ouvi dois álbuns que me participo. Cara, Que só tô ouvindo tchau. é cara. Tem Semente, que é um álbum yeah, que eu cria lá no, lá no estúdio, lá na Semente, lá na Xintiro, lá na Uhum. Gota Arte. Comigo com camaradas, com o companheiro e tal. Semente essa já lançado. Ainda, ainda que está lançado. Você Ok. também faz, você também anuncia a data de lançamento já já. Não está no processo, mas álbum já está pronto. Ok. Ainda só questão de, de, de cuidado. Gosto de ouvir aquele álbum, sem mais memória, um álbum que te levou lá na deep próprio. Te lembra naquele canto que no começo a produzir aquele álbum. Não tive, não tive momentos de, de encontro, por exemplo. Foi aquele tempo, Yeah. teve que não, que não encontra. Não ti- Já tinha falado bom naquele tempo. Uhum. Não fica ali lançava álbum e tal. Sim. Yeah, Sim, aquele que é aquele nosso tempo último isso era o pergunta. processo, você entende? Então foi de lá que começa a entender, de aquele tempo lá que começa a tapar a base, você que é conhecimento de África, você entende? Uhum. Você que, você, você entende? Você que é africanidade, como o álbum inteiro é, é sobre África. Botar ouvir, botar ouvir as músicas, você entende, mas é tudo o ritmo Origem. tradicional e a origem. E ten un funaná ki nu toka, ki el txoma funaná 3. Yeah. Você entende? Pamodi el é un ritmu desandadu. É funaná ma tokadu na 3 por... Nem ka 3, el é 6. Ok. El ta txoma-l 3 pamodi é subdivididu kel, kel frazi di, di, di ferro. Yeah, yeah. Nton, ten, ten kel otu álbum ki é, ki é kuza ki nu lansa, ki la dja sta lansadu, ma só na formatu vinil. Kel é kuze? Machos Trio. Yeah, Dja nu nomi ki faze, bu dja nu, fla. dja nu faze apresentações, até ta, ta, ta pôr lives, lives manente di kel konsertu na São Vicente, eh, na Ok. Mindel Samba Jazz, manente ta pôr. E dja nu atua na AMI, a, a tempos também. E, e, yeah, e di kes, al- e di kes álbum, ele é mais jazz. Yeah. Kel otu dja é un kuza mais identitário di, di, di konta stória, você entende? Di pasa stória ku melodias, ku notas simples. Yes. É pa pessoa, yeah, pa pessoas mesmo ki kre xinta pa midita através di múzika, você entende? Pa viaja, pa obi notas e pa viaja. Ago, Machos Trio, e ten kel-la tanbê, mas só ki ten kel otu ladu tanbê, sientífiku, matimátiku, muzikal, Uhum. ki dja ten notas, dja ki é pa ken ki meste un kuza más pa pa ser dentu di kel kanpu, você entende? Ok. Natural, pa pa sprimenta otu sonoridadi, você entende? Pamodi múzikas tradisional má misturadu ku jazz. Yeah. Jazz, latin jazz tanbê, ku kel pianista ki é ki é é rostu di banda. Yeah. E el é studa jazz latinu bê. Oh, yeah. Ma el é pianista kabuverdianu ki dja kunpanha ku tudu kes artistas maioritariamenti ki nu konxe gosi Uhum. tanbê. El stive na ku Beto Dias kuza. So ki el é sigi un kaminhu diferenti, el é ba studa jazz. I gosi nu ten kel álbum la i ten otus álbum tanbê. E kes ola ki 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 N ten stadu ta obi sin, N ta fla, ya. I N ten txeu orgulhu di partisipa pamodi é kuzas ki ten a ver ku é tudu pesoas ki sta Yeah. dentu di konseitu. É ka ninhun ka sta la dize é pesoas altamenti man, ki sta dentu di konseitu di elevason di Es ntende. ya, pesoas, é klaru na manera di na forma di toka ma é pesoas ya, você entende? Ok. Tudu es dja entende é kuzê ki nu sta ta fala, você entende? E pesoas ki ta uza múzika komu forma di spresa kel linguajen, você entende? Yes. E kel terseru, é, terseru álbum, mi gosta di instrumental, man. Kuzê ku stúdiu? Yeah. Mi gosta di instrumental. Terseru álbum, ta pui la, Quem? foi matemática. É, Miles Davis. Yeah, Miles Davis. Tem aquele álbum, ainda tem ele. Tinha ainda Miles na Davis, CD eu tô Love bicho. Supreme. I I Love Supreme. I Love Supreme. Ah, meu Miles Davis. Aquele. Ninguém mesmo faz aquele Oh, mano. t-shirt e leva um Yeah, yeah, Love Supreme. Yeah. Aquele aqui, brothers. Não, mas é, é, aquele. Esta música tá cura mesmo. Como, aquele que é essência. No, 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 mesmo no te, antes não vem naquela última pergunta, uma questão de tempo. Já falei nem também, mesmo aquela divulgação, trabalho que não se faz lá. Yeah, yeah. Com música, qualquer questão ali, só a hora que retorna bem, podemos bem conversa sobre aquela que tem Yeah, problema não, ali, não e te faz para mim- conversa de três também. A mim aquele coisa normal a mim. Eu enchendo ali tá para mim, para mim. É, é um converso. Mi, a mim estilo, se se chamam para outro assunto para papel, dificilmente alguém está olhando para papel, está olhando coisa. Yeah, Mas a hora que é que esse tipo de assunto é coisa assim, baixista tá papi é difícil. é difícil. É. Baixista Baixista normalmente é só para é não se canta, tu observa, você entende? Tu Não, observa, ele yeah. não baixista é que não sente, ele deixa engano. Baixista nenhum que não sente. Não, é, é aquele que me falou, é, mesmo músicos em si, Yeah. aqui porque dar o microfone, Então, baixista, não, ele mano, quer dar o mic, Botar conta, tudo que usa, mano. Botar bota conta, lá atrás. tudo que usa. O baixo própria lógica, quer dizer, É manter, mante, é mante. Ele é mante, pronto. ele Por que isso, é guarda. por isso que ele, ele pode, a mim como baixista, que pode ser emocional, Yeah. assim, na ponte de seta. Também ser guitarrista, pá, aguenta Yeah. aquela coisa de, você entende? De, Yeah, mas Isso ele, era ele uma- só descontrola. baixo não, baixo que pode fadiga, mano. Que pode fadiga. Que pode ser da toca, Poi oia pikena na, na, na kuza la, poi dizorienta pa kuza. Não, ele é coração próprio. Ele é coração, ele, ele, ele tem que manter aquela coisa, ele tem que Yeah, ele é manter. coração. Você entende? Ele que tem sola, não, não é Não. trombose. Então, mas é que ele tá, infelizmente, não no 14, aquele guardiões lá mesmo, aquele é que é lógica. Então, e, para tudo nós, se você assiste, ainda espera, nós também assiste, quem que consegue chegar até ali, foi mais um tempo de meditação e elevação, partilha mesmo, subscreve na canal, deixa comentário, tudo que ele é importante para o algoritmo mesmo, para a espalha, para nos dar também nosso tributo e contributo para que as questões ali de espalha a nossa identidade. Se você quer ser membro do nosso canal e para tudo membros mesmo, antes de qualquer coisa, não te agradecer para todo o suporte, para aquele suporte que te permite que trabalho ali, aquele dança ali, nem que trabalho, que canseira, dança, Yeah, aquele aquele paixão dança. ali, Yeah, yeah. para não continuar a fazer cada vez com mais moral mesmo, sabendo que a nossa comunidade se te suporta, nós temos estado a suporta de outras questões que não têm nada a ver com a nossa comunidade, para morrer que não nos suporta companheiro na tudo que as questões ali. Link está na descrição, que pode ser membro do nosso canal. Também nos está na Apple Podcast e Spotify e para você escutar mesmo nosso podcast e mensagens. www.supremeoverstanding.com é nosso website onde você pode ouvir também web radio, ler artigos, se querer deixa também, escreve artigos mesmo e querer dar entrevistas, música, ela é 24 horas, toca, rádio de nós para nós e tudo que ele é feito mesmo como aquele vertente de trazer aquele grito de povo, que esse que tem tanto para falar, mas que normalmente que te dar espaço. Então não cria aquele espaço ali, rádio revolucionário africano, para trazer aquele vertente ali. Então hoje não estava ali com Elias ali, não também deixa tudo sem informação. E se nós crê que eu mestre para contactar ele mesmo sobre informações de músicas e projetos e planos e boxe todo agora, certeza, o diabo diaba e mano Nenê também, que isso é tudo ligado com que esta fala de projetos mesmo que esta fase de junto. Então não também tem ó, que as bem as duas mesmo para bem fala mais sobre trabalho que se faz mesmo com crianças e música e tantas coisas que não me se próprio mesmo, que não, nem nunca toca nele, maneira que música te cura e educa e civiliza, calma e que é terapia. Não também traz tudo que ela e coisa que bota pode deixar escolher aquela mensagem que pode deixar escolher ou coisa que se pode esperar de boa no futuro e coisa que você te traz ou produz para a nossa comunidade no nosso futuro breve. Yeah, se você te falou, yeah. Gosto de no processo que é lançamento de álbum, que projeto, por além de ser um álbum assim físico, ele tem tudo aquele significado de coisa que acontece, de coisa que não se fala, que que é a nossa origem, que é a nossa identidade, que é sobre liberdade, que é sobre expressão, que é sobre frequência e tudo a volta que foi trabalhado nele é aquela e coisa que se pode esperar de mim é aquela que pode ser nada diferente, você nada diferente que que ser algo produtivo, você entende? Então participa assim na coisas, mas não sabe, não sabe, mora que então disponibiliza energia às vezes, você entende, na certas coisas. E estilo, você entende aquele campo, eu sabe, mas eu entendo a alimentação de pessoas, você entende? Que ela que te impede de colaborar, isso te cria coisas com outras pessoas. Se nós olhamos, no caso, com outros artistas, é claro que às vezes não se seleciona, não está com tudo alguém e tal, mas às vezes pode ser, tem artistas que pode falar assim, ok, aquela, o artista ela, ele é afrocentrado, você entende? Mas qual. Mas mesmo que ele quer ser afrocentrado ou o que que for, tenho certeza que estava sentindo balanço, você entende? Mesmo na música, na forma que estava tocando, mas estava sentindo baixo te comunica, você entende? E sempre que esse tipo de discurso lá, que pessoa sabe na minha filme, você entende? Lembrar, o baixo tem alguma coisa ali que te comunica, te bate lá dentro, você entende? Então, para mim, aquilo que é mais essencial, aquilo que é mais importante é passar aquela mensagem, que através de palavras, mas através de som. Você entende? Palavras simplesmente é outra forma que não tem de comunica, você entende? Mas som é de que as, é de, é de, é de que as, é de que as primeira forma que não tem, é som, é frequência, você entende? Universu ten kel son, el ten kel kel inu kósmiku ki ki ta sa ta toka. Má bu bai gosi li bu xinta na mar, bu obi ondas di mar ô bu obi obi bentu, bu obi son di pásaru, di kuza, kuzas ki ta ki ta leba-u lógu pa otu frikuénsia. Es ka sa ta pâpia ku bo pa palavra, má es sa ta transmiti kel kel vokabuláriu ki é natural, ki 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 é kel konsiénsia universal ki sta na nos tudu. Nton, úniku kuza ki nhos pode spera di mi é kel-la, é kel, é kel linguajen di kel forma pode ser más diskretu, mas tanbê di kel forma más verdaderu, você ntende? I sima bu sta fla la, ya, bu ka ta kustuma odja ta dadu mídia pa pa pesoas ki ta sta pa background, ken ki ta aguenta ta sustentabiliza tudu kel kuza ma objetivu prinsipal é ka parse é ka é ka nunka é ka mostra bu ntende mostra bo komu pesoa komu Elias objetivu é pasa mensajen bu ntende i apartir di mumentu ki mensajen dja sta pasadu pa mi kila dja é más inportanti ki tudu kuza i Nhos fika atentu i sienti na múzikas ki nhos ta konsumi pamodi múzika ten puder di muda vida. Mi kel-la é kuza ki dja N odja, bu ntende? É kuza ki N ta sta ta vive nel. Múzika ta muda vida, ta muda frikuénsia di pesoa. Múzika é frikuénsia, primeru di tudu. Nton, ten atenson na múzika ku ta obi, bu ntende? Óra ku ta obi múzika, ten Ten atenson na kuzê ku sa ta ku sa ta txoma, bu sa intende? Na ki na ki tipu di inerjia bu sa ta buska, bu sa ta txoma pa dentu bu kaza. Ten más atenson ku múzikas pamodi kuzas ki meste faladu di el ta meste kaladu na otus podcast é temas di múzikas, asuntus di múzikas alvês kuzê bu ta obi mininus ta kanta kuzas si. Nton é pa nu ten más konsiénsia sosial Más konsiénsia sosial i i buska sénpri ileva, bu sa intende? Buska ileva através através di kuzê ki nu ta obi, kuzê ki nu ta xinti, bu sa. E i é kel-la ki nhos pode spera di mi, nada más diferenti. Mi sta li sinplismenti komu un mensajeru ki sta li pa pasa mensajen ki é ka di meu. Yeah. E ka mensajen di meu, kel é mensajen ki N sta ta diskubri, el sta li mi sta ta panha li. Yes. Memu múzika, pa produzi múzika é si, kes informason sta la, bo bu ta sinplimenti bu ta kapta, bu ta panha. Yeah. Ô si bu ka sta konektadu, bu ka ta konsigi txiga la. Ta kapta. E isensial nos tudu li pa nu ser artista na kualker ária ki nu sta nel. Seja na saúdi, se na na siguransa, na na kualker funson públiku ki nu sta dizenpenha, arti sta arti sta li dentu, arti sta na manera ku ta fala ku algen, na manera ku bu ntende, manera ku ta kumunika, manera ku ta odja, arti sta na tudu kuza. Pamodi artista el é ka artista na palku, el é artista fora di palku. Primeru bu ten ki ser artista antis di palku, bu ten ki vivi arti. Tudu kes ki faze stória Es vive di arti primeru antis di palku, sa ntende? Na kel ladu más solitáriu, sa ntende? É la ki es vive, é la ki es faze arti i arti úniku forma, úniku kaminhu é kel-la. AI, intelejénsia artifisial, kes kuza la tudu é ruídu, tudu é é pueras, é ventu, sa ntende? É ka ten un bazi, é ka ten un raís. É midjór nu nu foka na kuza ki é isensial. I non ilimina kes otu, ma foka na kel ki é isensial. Yes. I, i, i ka foka na, na, na entretenimentu. Truth, yeah. Yeah. Yes. Gratidon la. Benson. Yes, Bless you. Ai, nai. Tony, pode fitxa.